Виталий Гаврильевич үтүө күнүнэн! Махтанар дьонум биэриибитин алгыыбыт. Саха дьонугар кэҕэ тойуктаах, кус амтаннаах, арыылаах алаадьылаах самаан сайыны көрсөр Ньукуолуну сэргэ ыллам ырыа күнүнэн истиҥник ардылаан туран Виталий Гаврильевич дьэ олохпор махтанар дьонум диэн бүгүн кимнээҕи ахтан-санаан ааһыаҥ этэй? Баһаалыста, дьэ, кэпсээҥҥин тэнтэн кээс эрэ. Ай бараан хамаан хайын кэлбитинэн аҕам дьонун барыгытын эҕэрдэлиибин. Нөрүөн өргүй буоллун. Махтанар дьонум диэн бүгүҥҥү төрдүс интервьюга түөрт киһини кэпсиэҕим. Икки учуонайы, биир хаайыылаах киһи туһунан, биир гитарист музыканы. Бастакы махтанар киһим аата Анатолий Афанасьевич Алексеев диэн. СВПУ учуонайа, профессор, үөрэҕирии үтүөлээх үлэһитэ. Бу киһи уратыта диэн Кембридж, ол аата Англияҕа баар университет, Аляскаҕа да баар университет, Южнай Кореяҕа, Японияҕа баар университеттарга ойууннааһын уонна саха омук туһунан, саха сирин туһунан, хотугу норуот туһунан лекция ааҕар идэлээх. Дьэ бу хайдаҕый? Хаһан эрэ Климент Кириллович Корякин культураҕа первэй солбуйааччы, министри солбуйа сылдьан этэн турар, кэпсээн турар. Өксүүнтүү Мурдиновы бөлүһүөгү арыаллыы сылдьыбыттаахпын. Онно азиаттарга, учуонайдарга улахан семинарга түмүк тылы Өксүүнтүү Мурдиновынан этиттэрэллэр этэ диэн. Дьэ бу хайдаҕый? Билигин саха учуонайдара итирдик таһымҥа лекция ааҕаллар дуо диэн киһи толкуйдуур. Онтон бу эбээн киһитэ Анатолий Афанасьевич Алексеев аан дойдуну кэрийэ сылдьан лекция ааҕара хайдаҕый да? Аны ООН-ҥа, Америкаҕа Хабый ойууну илдьэн эмиэ ойууннааһын эйгэтигэр улахан дакылаат оҥорон турар. Анатолий Афанасьевичтыын хайдах билсибиппиний диэн ыйытыы баар буоллаҕына, Томпо улууһугар 1998 сыллаахха Афанасий Максимов Ил Түмэҥҥэ депутакка быыбарга киирсэригэр өйүүр хамаандаҕа сылдьан аэропорт хонуутугар самолету кэтэһэ олорон билсибиппит. Дьэ да, кэпсээни тэнитэн кэбис диэбиккэ дылы дьэ кэпсээннээх киһи кини этэ. Туох да саҥаран-иҥэрэн, билиитэ-көрүүтэ киэҥэ. Онтон Санаа тастыытыгар мэнэйдэһэммит итэҕэл эйгэтигэр кэлэн хаалбыппыт. Оннук биһигини итэҕэл эйгэтэ доҕордуу оҥорбута. Итигирдик Хабый ойууну кытта, Өдүөт ойууну кытта билиһиннэрбитэ. Анатолий бэйэтэ Иенграҕа итиэнньэрин Күрү куорат анараа өттүгэр баар эбэҥкилэргэ хаста да сылдьыбыт киһи Кульбертинова 105 саастаах удаҕаны кытта сирэй көрсөн кэпсэппит киһи, киинэҕэ устубут киһи итиэннэ Хабыайы кытта эмиэ онно билсэн Һөдүөт оччолорго эдэр ойуун онно тиийэн алҕатан бу хомуһуннаах куйаары кытта ситимнэһэр эйгэҕэ ойууннаһан эйгэтигэр Һөдүөтү киллэрэн тураллар. Оннук кини отучча сыл бу ойууннааһын эйгэтигэр. наука эйгэтинэн бэйэтэ суруйан, бичийэн үлэ бөҕөнү оҥордо. Кинигэ бөҕө бэчээттэттэ. Бу иллэрээ сыл «Шаманизм» диэн кинигэтэ таҕыста. Бу хайдаҕый? Дьэ биирдэ Анатолий миэхэ этэр: «Абый оҕонньор Москваҕа улахан тойотторго сиэр-туом оҥорон баран Хассын көтөн кэлэр, онно бу Дьокуускай куоракка икки күн аһаҕас буолан хаалла. Онно бу Сергей Расторгуевтан сииркэни кэпсэттибит, улахан аренаҕа сабыайы сиэр-туом оҥортороору. Онно эйигин кытта кэпсэтээри гынабын. Эн бу Хабыай ойуун уонна Кутуруксут Һөдүөт ойуун Киэһэ дьону эмтиэхтэрин иннинэ подогрев диэн ол аата дьону бириэмэни ылан дьону дуоһутан ойууннаһан эйгэтигэр айбыт ырыаларгын, итэҕэл эйгэтигэр айбыт айымньыларгын толоруоҥ этэ диэн Чэ көрдөстө. Ону убайбар хайдах аккаастаныахпыный? Ол гынан баран ыйыттым. Ол ону дьиҥнээх ойууттар ол сөбүлүүллэр да ол аныгы тэрилинэн, гитаранан, барабанынан, синтезаторынан оонньуур эйгэни кинилэр ол сиэрдэрин-туомнарын иннинэ толорору диэн. Ону Хабыай оҕонньору кытта кэпсэппитин кини сөпсөспүтэ диир. Дьэ, интэриэһинэй баҕайы оннук Хабыытыйаҕа кыттан турабын. Аны буллаҕына Һөдүөт эмиэ мин курдук бастаан Хайдах бу биһиги дьону эмтиирбитигэр аҕыйах киһиэхэ урут кыттар этибит хайдах инник тэрилтэлэргэ буолаары буолан циркэҕэ кыттабытый диэн эмиэ аккаастыыр курдук тыллары этэ сылдьыбыт этэ. Онтон киэһэ диэки сөбүлэстэ диэн буолла. Дьэ биһи Хабыай оҕонньордуун циркэлэр Кэбээйи хоботун буһарбыттарын дьону иһии биир сандалыга олороммут аһаатыбыт. Дьонно мин кинини көрдүм ээ, бу дьиҥнээх ойуун Хэбэрэтин. Бу эбэҥки оҕонньоро куруук айылҕа сылдьар киһи, табаһыт киһи сирэйэ-хараҕа уратытын, сирэйэ мыччыстыбытын көрөн халлыбытым. Уол да уол дьэ, индеецтэр курдук. Аны хараҕа биир көрөрө маҥанынан бүрүллүбүтэ уотун атыннык уратытык көстөр этэ. Аны билиһиннэрбиттэригэр дорооболоспуппар баппаҕайа улахана. Туох да чэр бөҕө уотун 2-3 миллиметр чэр. Куруук хара үлэни үлэлии сылдьар киһи, сыарханы соһо сылдьар киһи диэх курдук. Дьэ оннук Хабыай оҕонньору кытта билсэн, аһаан баран, Анатолий кэлэн баран миэхэ эттэ: «Ханнык охсума чэбитээлийэн хаҕалыы тур. Бу кэнсиэр буолбатах. Дьон эмтэнэ кэллилэр, зал аҥара буолбут, кэлэн иһиэхтэрэ эн хаҕалаа» диэтэ. Арай такыбытын туох да биллэриигин суох, уот-күөс эмиэ хараҥа баҕайы, Оннук буолуохтаах эбит. Мин таххаммын аргыый аҕай аан дойду айыллыыта диэн айымньыбынан ол дьоро киэһэни эмтээһин эйгэтин аҕалыныытын дьэ аҕалаатым. Онтон итэҕэл эйгэтигэр уонна ойууннааһыҥҥа икки-үс айымньыбын толорон чаас курдук Хаҥарар ыллыыр эйгэнэн айымньыларбын бүтэрдим. Онтон тахсан барбытым кэннэ уоту өссө хараҥартылар. Бэйэм киирэммин дьону кытта тэҥҥэ хаалаҕа олордум. Арай дьоннор этэллэр, ол киирэн эрэллэр, киирэн эрэллэр диэн. Дьэ мин манна өйдөөбүтүм бу дьиҥнээх ойууттар биһиги артыыстар курдук буолбакка, барыта дьиҥнээҕинэн буоларын кинилэр төрүт даҕаны ол түһүлгэ ортотугар иҥин олорбот дьон буолан биэрдилэр. Кытыыга циркэҕэ үлэлиир Бүөккэ Куолаһап циркэҕэ үлэлиир буолан онно тирии тэллэхтэри, олбохтору киллэрэн барытын ол онно тута бэлэмнээн урут бэйэтэ Аһабыйга эмиэ Бүөккэ кутуруксуттуу сылдьыбыт киһи, Анатолий эмиэ кутуруксуттуу сылдьыбыт. Бүгүн була дьиҥнээх ойуун кутуруксуттуурунан кинилэр илии-атах көмө үбэ буола сырыттылар. Дьэ, Оҕонньор уһун маатык олордо, оттон мин иһиири-тууму билэр киһи буоларым быһыытынан ойууннааһын эйгэтин Анатолийтан үөрэммит киһи буоларым быһыытынан сэрэйэ олоробун, бу кини бэлэмнэнэр, орто дойдуттан билигин араҕан тоҕус хаттыгастаах халлааҥҥа көтөрүн, онно бэлэмнэнэрин, тугу эрэ Эбэҥкилиитэ биллибэт, эбэҥкилии буотах быһыылаах өссө, эбэҥки оҕонньор эрээри. Тугу эрэ киҥинэйэр, хаҥнайар уонна аргыый аҕай имэрийэн дүҥүрүн биирдэ иккитэ охсон, арааһа, орто дойдуттан араҕыста быһыылаах диэн санаан ыллым. Көрөөччүлэр тугу саныы олороллорун хантан билиэмий? Кинилэр эмтэнэ кэлбит дьоннор бары дьэ бүтүннүү харах иччитэ буолан баран олордохторо. Онтон көтөн баран хаста даҕаны оннук тохтоото. Кутуруксут бу үһүс, төрдүс хаптыгастан тохтобултан ыла охсоро эмиэ элбээн барда. Онтон алтыс-сэттис тохтобулга иккиэн турдулар уонна дьэ бэдьэйэн хаамар икки ардынан аргыый кутуран кыыран бардылар. Аргыый аҕай барыта. Оҕонньор тугу эрэ Һөдүөккэ хаҥарар курдук кэннин хайыһар хайыыр, хаалыма диирэ буолуо баҕар, көтөн истэхтэрэ дии. Ону ол эрэйэр былаан оннук хаһан даҕаны көрбөтөх көстүүбүн көрө олордум. Оннук уһуу маҕайытык дьэ көтөн, аны Онно тиийэн санааларын Орто дойдуга туох кыһалҕа баарын, бу эмтэнэ көрбүт дьоннору эмтииргэ көрдөһөрүн, онтон үбү-харгы ыларын игин кэпсэтэр быһыылаах уһаатылар, тэнийдилэр, онтон дьэ аргыый аҕай аны ол куйаартан үөһэттэн аргыый аҕай дьэ эмиэ хаттыгастан хаттыгаска тэйэн түһэн көтөн истэхтэрэ дии. Кинилэр кэмнэринэн, мээрэйдэринэн баҕар хас эмэ хонуктаах буолуо. Чэ биһи икки-үс чаас, түөс чааһынан уһун баҕайытык буолла. Барыта уу чуумпуга Бу кумулурун тыаһа тимирдэрэ талыгырыыра дьэ барыта аны хабыс хараҥа буолта киһи нэһиилэ көрөр оннук эбит дьэ баҕар Һөдүөт эппитэ буолуо дьэ онтон кэлэн бараннар Анатолий таххан баран орто дойдуга кэллилэр быһыылаах, туох да сылайбыттара-элэйбиттэрэ көстөр курдук сыталлар, олороллор. Онтон Анатолий тахсан аҕыйах тылынан бу биһи өйдөөбөт дьоҥҥо ойууннаһан эйгэтин кыратык быһаарда уонна бүгүн уонча эрэ киһини бу түһүлгэҕэ эмтиэхтэрэ диэтэ. Инньэ диирин кытта да сүүсчэкэ киһи буотун уочаракка турунан кэбистилэр. Ону буоллаҕына олоппостору киллэрбиттэрэ уончаны. Ону буоллаҕына Анатолий тутан турар. Онтон Хабыайтан баран ыйыттылар. Хабыай буоллаҕына барыларын эмтииргэ Хабыай дьиктитэ диэн куруук барытын кытта сөпсөһө сылдьар, бэйэтэ олус кыахтааҕын онон көрдөрөр курдук арай эмэ санаабат. Оннук дьэ уоннуу киһи олбоххо олоро-олоро иннилэригэр тугу эрэ саҥара-саҥара кулгаахтарыгар үрэллэр дуу, оройдоругар судургутук эттэххэ иһиллииллэр, хаахтыыллар дуу, ыраахтан көстүбэт буолар, тугу эрэ гыналлар. Дьэ ол курдук хайааннар түргэн оҕустук иһин хас да киһини уоннуу киһинэн эмтээтилэр. Онтон сүүс эрэ киһи буолуо да, хас эмэ сүүс киһиэхэ Анатолий эттэ, бу Хабыай дьэ бүттэ, үлэтэ бу кини куйаарга айаннаабыт ойуун куму таҥаһын ким эмэ кэппит улаханнык эмтэнэр диэбиттэригэр аны бу хаалаттан түһэннэр эмиэ ону кэтэн көрүү-истии сөҕүү бөҕө буоллубут. Хабыай туох да ытыс тыаһыгар туохха да наадыйбат, үлэлээн бүттэ да аргыый аҕай таххан бардылар. Һөдүөт батыста. Дьэтирдик. Онон бу икки буойуну кытта олохпор дьиибэ баҕайытык оннук биир түһүлгэҕэ тахсан ааспыт эбиппин диэн ити санаан ыллым. Туола, Туола диэн ити мин кэлин доҕордоһоммун төһө да эһиил 80 сааһын туоллар Туола диэччибин иккиэ буоллахпытына Анатолий Афанасьевич Һөрүөтү кытта бу кэлиҥҥи сылларга билиһиннэрбитэ. Кэлин ити Ил Дархаммытын арчылыыр, араҥаччылыыр, көмүскүүр, харыстыыр, биллибэт-көстүбэт эйгэҕэ үлэлиир киһи быһыытынан Ил Дарханы кытта үлэлииллэр этэ. Онон буоллаҕына дьэ Һөдүөт Тыгын Дархан гостиницаҕа кэллэҕинэ Анатолий миигин илдьэн онно билиһиннэрэн турар. Онтон эмтиир этэ куоракка Һөдүөт онно биир эмэ күн бэйэм массыынанан киниэхэ суоппар буоламмын басса сылдьыбыт түгэннэрдээхпин. Биирдэ буоллаҕына киирэммин улахан баҕайы икки этээстээх дьиэҕэ сиэр-туом оҥороругар киирэммин онно эмиэ бэйэм олордум, эмтэнним диэххэ, дьоннор ортолоругар олордум. Кыргыттар бары дьахтар аймах барыта чараас таҥастаах олороллор, эр дьон бары үөһээ өттүбүтүн устан баран олоробут, оннук эбит. Дьэ онно да дьэ дьиибэ баҕайы бу мин музыкант киһи иһиттэхпинэ хаһан да истибэтэх. Аа, биир миэстэҕэ тэпсэҥнии сылдьар эрээри киһи кутун-сүрүн ыбылылар. Аа, дьүрүскэн дьүрүлгэн матыып ыллаата ээ дьэ. Тугу эрэ үчүгэй баҕайы. Уонна сахалыы тыллаах эбит отугата. Уонна дьэ барыбытыгар кэлэ-кэлэ буруолатан, тараалатан уонна дьон оройугар иһиллээн хайдах эрэ иһиллиир курдук гынан иһил түһэрэ биллибэт. Дьэ оннук хайаан хас биирдии киһиэхэ ол отучча киһиэхэ барытыгар батыһа сылдьан оннук эмтээтэ. Хас биирдии киһи кэлэригэр бары биирдии бытыккалаах, буоккалаах элэллэр этэ, онон дьэ буотун илиитин иһин уунар эҥин эбит дьиибэ. Сонно эмиэ олус дьиктиргээбитим, онон ойууннааһын сиэрин-туомун Һөдүөттэн мин аныгы ойууннартан уонна былыргы ойууннааһыны маннык буолуо ээ диэн итэҕэтэр көстүүнү эмиэ көрөн турабыт. Кэлин гостиницаҕа хаста да көрсүппүт, оннуттан киһилии таҥастаах кэпсэтэн эмиэ билиилээх-көрүүлээх баҕайы киһибит. Ону ол Никон устан билинии ылбытын, көҥүл ылбытын эҥин барытын үрдээх үчүгэйдик кэпсээбитэ. Ити курдук, онон итэҕэл эйгэтигэр, ойууннааһын эйгэтигэр Анатолий миигин ити улуу ойууттары кытта билиһиннэрбитигэр мин улахан махталлаахпын. Биир хоту дойду кыыһа Анна диэн кыыска мин атаспынан Федот диэн улахан мас ууһугар дүҥүр оҥотторбута. Онон мин ол Һөдүөттүүн бэйэм кэпсэтэммин, ол уус киһилиин кэпсэтэммин ол дүҥүрү биэрбиппит. Оннук эмиэ удаҕан кыыска тугу эрэ көмөлөһөр этэ. Итинник эйгэ баар. Дьэ уонна итэҕэл эйгэтигэр, ойууннааһын эйгэтигэр куруук Һөдүөттүүн Хабыйдыын үһүөн квартираларга, дьиэлэргэ, мас дьиэлэргэ, балаҕаннарга сылдьан дьону эмтииллэр этэ. Онно мин сылдьыспат этим, ол гынан баран куруук Туола миэхэ хаартыскаларын көрдөрөн, этэ сүрдээх күүстээх фотограф буолан, инник уонна научнай үлэ суруйар буолан куруук бэлиэтэнэр эҥин эбит этэ. Уонна итэҕэл эйгэтигэр киһи тугу этиэҕэй, биирдэ эттэ Ил Түмэн утары худуоһунньуктар ити картиннай галерея баар искусство тэрилтэтэ баар. Онно ыҥырдылар лекция ааҕабын шаманизм диэн ойууннааһын эйгэтигэр онно эмиэ кэлэҥҥин ити алта айымньыгын толоруон этэ диэбитигэр эмиэ аккаастамматаҕым. Учуонайдар бөҕө этэ дьэ. Нууччалыы саҥарар, мин буолла сахалыы ыллыыбын. Дьэ ол курдук иккиэн эмиэ ол дьиибэ көссүүнү көстүүнү оҥорон турабыт. Ону иһиттэҕим аайы лиэксийэтэ уларыйа сылдьар, атын баҕайытык кэпсиир. Онон дьэ бу кырдьык дьиҥнээх этнология, этнография, история эйгэтигэр уонна аан дойду хотугу норуоттар эрэ ойууннарын буолбакка, саха ойуунун эрэ буолбакка, аан дойду скандинавскай дойдулар 12 дойду ойууннарын барытын ырыппыт киһи буолан кэпсээнэ үрдээх дириҥ, киэҥ, далааһыннаах буолара. Дьэ, аны биир хаамыы тохтуур, сөбүлүүр эйгэбин кэпсиибин. Кини Тиксиигэ Булун улууһугар Хара Уулаахха бултуур эбит. Онно миигин Болуодьа диэн холкуос дириэктэрэ кытта кэпсэтэн, көҥүллэтэн 2-3 сыл илдьэ сылдьыбыта. Дьэ да, бу Булуҥҥа көтөн тиийбиппитигэр тымныыккатын, аны бу пограннарбыт бэрэбиэркэлииллэрэ уһунун, хаабыт хэбиргэлбит Ээ, элбэҕин дьэ сөҕөллөр, көрөллөр, бэрэбиэркэ бөҕө. Хаас буллаҕына эрдэ сорох аспытын уонна ботуруоммутун ыыталаабыппыт. Иннигин өссө ол үрүкзээкпит диэн, иккилии үрүкзээкпит диэн хыбытар дьоҥҥо хананабыт, дьоннуу хананабыт. Дьэ, дьэ биһини көрүстүлэр. Дьэ, дьиэлэри хоннордулар, сарсыҥҥытыгар да дьэ айан. Ээ, бу Болуодьа диэн киһи үрдээх эдэрчи киһибит, эмиэ Анатолий бэйэтэ эмиэ көҥүл тустууга спорт маастара буоллаҕына бэйэтин кэмигэр. Бу киһи эмиэ 90 сылларга спорт маастарын нуорматын толорбут киһибит, киппэ-хаппа үчүгэй баҕайы бухатыыр курдук киһи. Дьэ, танкетканан Уонна вездеход массыынанан дьэ лаптем муора устун дьэ биһиги айаннаатыбыт ээ. Аара баран иһэн түлүөн көрдүм. Ону буллаҕына доллар диэн киһи массыынанан айаннаан иһэбин кинилиин. Ону Хаһан даҕаны түлүөнү мин көрбөтөҕүм дии, дьиибэ эбит дии-дии аны бэйэтэ бу олохтоох киһи соһуйда. Ону мин хааска түһээри ыстанан таҕыстым, түлүөнүм олорор. Ону наһаа чугаһаан кэбистим быһыылаах. Ойбонугар умса аалла. Киһим хайа оо дьэ кыамматым диэтэ. Дьэ кыһыылаах устуука. Хайыам баарай. Дьэ оннук үчүгэй айылҕалаах дьиибэ дьикти дойдуларынан дьэ уһуу маайдык айаннаан. Бултуу иһирбитигэр тиийдибит. Икки улахан богуон баар эбит, дьэ ол хаарын ыраастаан, дьохоно иһирбитин оҥорон, буруо-тараа таһааран, дьэ хоннубут. Учууталым Былатыан Алексеевич Силэпсиэп баар. Ону кытта билэр табаарыстарым эмиэ бааллар. Дьэ, итирдик Хассыҥытыгар муораҕа киирэммит хаарга окуопа хаһан баран таба тириитэ быраҕан баран олороллор эбит. Дьиибэргиибин ахан. Ону баҕар хаас кэлиэ диэн эбит өйдөбүллэрэ. Ууһуох! Дьэ онтон муора бурдук туох баар? Таас томтор баар. Ол бэтэрээ өттүгэр кытылга уу дьэ көстөн барда. Дьэ онно доҕор, көстүбүт, дурда туттубут. Дьэ дуоллары кытта миигин биир дурдаҕа олортулар. Киһим миигин үөрэтэр. Сотору кустар кэлиэхтэрэ, сыа мурун диэн кустар диир. Дьэ бабат диэтим да, ээ, попугай курдук кустар. Ону диэн аргыый аҕай ытыалаар диир уонна үчүгэй баҕатык онно миин буһара-буһара дурдабытыгар туох да дьахай, түлүпүөн бөҕө, той бөҕө туох да экипировкалара сүрдээх. Дьэ мин наһаам үчүгэй Бенелли туттан-хаптан дьэ державаны түһэн биэрбэккэ туттан олоробун. Ону киһим этэ иһэллэр дии. Туохтары иһэллэрий диибин. Арай көрбүтүм хайа быыһынан хап-хара дьэ бу иһэллэр эбит этэ кырдьык. Виталий Иксаама дии. Ким чэй иһэн бырылата олорор. Мин буллаҕына дурдабын хаҥыахпын игин баҕарабын. Бүтүннүү көстө олоробут. Кыһаллыма дии. Улахан мата хаҥара аны. Хап-хап-хап-хап диэр диир. Сыам урун. Хап-хап-хап-хап-хап диэтим. Кэлэн олоро биэрэн түстүлэр. Дьэ уонна этэр, ити цветной өҥнөөх попугай курдук ити атыырдар диир. Эн тыһыларын ити хара хара сыам уруну ытаҕын диир. Дьэ да мин кыҥаан-кыҥаан баран биир сыам уруну тыһыны ыттым. Өрөтөллөс гына түстэ боруҥсаан ылла. Бүттэ. Биир да кус тыһым урун Канада хааһа диэххэ барбат эбит. Уонча тыам уруну барытын тоноотум. Тыы үөрүү бөҕө. Ким биирдэ да ыппата даҕаны. Итинник бултуубут биһиги дии. Хата дьиибэ баҕайы булт эбиппатты диэммин. Эмиэ да үчүгэй баҕайы, эмиэ да хайдах эрэ мишень курдук. Дьэ, үөрүү-көтүү бөҕө буоллум, мин хаһан ол сыымырын оо, онтон баран аҕалла ээ да дьэ, бу кыраһыабайдарым да. Дьэ да, хаастааҕар эрэ кырата хаас курдук ыамырын. Дьэ оннук бултуйан, хара маҥнайгыттан байанай биэрэн, наһаа үөрдүм, көттүм. Аа, киһим да учууталым даҕаны үөрэтэр үчүгэй эбит. Дьэ онтон дьэ аҕаланнылар ээ. Хаас кэлиитэ, ээмиллэ кэлиитэ. Аны кубалар кэлэллэр. Ону кубаны ытыаххын сөп дииллэр, ээ саха киһитэ ол, аньыырхаан ыппаппын, хата камералаах этим. Дьэ ону уста-устабын, дурдам иннигэр кэллэхтэринэ уста-уста сылдьабын. Үс куба кэлэн түстэ. Арааһа тыһыларын былдьаһаллар дуу, хайдах дуу, чэ билбэтим. Биир ыраах сылдьар, дьону мин дьэ хаалыскаҕа түһэр да түһэр, тыыппаппын. Биирдэ буоллаҕына бырысыапка хоно сыттахпына да, дьонум бырысыапка утуйа киирдилэр мин соҕотох олордохпуна да, хоҥор хаспаҕа кэллэ. Уонна боруоса үрдүгэр маннык турар. Аны буоллаҕына бу ойоҕоспор моччуук бөҕө, фанера хаас бөҕө турар. Мин буоллаҕына туох даҕаны манныкка түбэһэ иликпин. О, тардыбытым буоллар таммалатар буоллаҕым. Итиннэ түһэллэрэ буолуо диэбитим. Ыраах баа түстүлэр. Оо, дьэ хомуйууга тардыбаккабын да тардыбаккабын диэн. Дьэ ол да буоллар һыыйа баайа дьэ хаастары элбэҕи эбэттэ дьэ. Орто да буччут бултуур сирэ эбит диэммин наһаа үчүгэйдик ананан Анатолийбар махталым улахана дьэ. Оо, үчүгэй даҕаны буолар этэ. Дьэ бу манна мин ол иккитэ үстэ сылдьарбар Байбал Пинигин, Ньукулай Лугинов, народнай суруйааччы эҥин сылдьаллар эбит да мин баарбар суохтара. Онон дьэ ол үчүгэй баҕайытык көрүлээн, аны буллаҕына ол бултаан баран булпут үллэриитэ бэйэтэ бырааһынньык курдук. Анатолий бэйэтэ хаамы кырдьаҕаспыт туох да ити биэрэги биир гына, кытылы биир гына тэлгэтэн баран дьэ ааҕыы оҕо блокноттаах учуонай учуонай курдук ыыппара оҕо аны уотан олимпиадаҕа кытта сылдьар дьон курдук үчүгэй баҕатык этэр ким хайдах ытан түһэрбитин ким хайдах хайаабытын Наһаа да үчүгэй хоту дойду дьоно барахсан. Инньэ гынаммын дьэ, дьэ да, аны буллаҕына ол тоҥу хаары хаһан маннык оҥкучах оҥорон онно угаллар эбит муораҕа бэйэтигэр. Ону ол маныыбыт буолла дурдаҕа олорон. Биирдэ эмэ кырсалар иһэр буолаллар. Дьэ ону үүрэҕин хайыгын дьэ. Үрдээх интэриэһинэй бултааһын диэн этэбин. Биирдэ буолла дьикти баҕайы тумустаах муора андытын ытан ыллым. Туохпут тимир, тыыбыт, оттон мотуор гиэнэ. Өй кэтит киһи барыта эйигин онон төһө баҕарар сылдьабыт. Онно үс дурдана сытабыт да төлөпүөнүнэн кэпсэтии бөҕө. Үчүгэй баҕайы. Эйиэхэ бардылар, биһиэхэ кэллилэр диэн. Аны кырдьаҕастар була хороҕо богонтун киирбэттэр, мин була сөбүлээммин төрүт такыбаппын даҕаны. Аспын элбэҕи киллэрэн бараммын дурдаҕа олоробун. Туох да дурдам кэннэ барыта Сыа мурун, хаас, кус бөҕө буолар. Ото биллэн турар кинилэр ыталлара миитэ ордук буолуо гынан баран, мин биири өйдөөбөтөҕүм. Бастаан тиийэн баран, били биһи алаас булчуттара, кусчуттар күөлбүт кыра буоллаҕа дии. 78 миэтэрэ ханан баарын билбэккин. Манна буоллаҕына буотун барыта киэҥ нэлэмэн. Инньэ гынан хороҕо сүүстэн тахса миэтэрэ ытаҕын. Түспэ. Ону ыы да, маннык табыллыбат эн 80 миэтэрэ кэллэхтэринэ диэн. Дьэ бара барбыттарын кэннэ тыынан киирэммин улахан баҕайы мас астым. Онон мээрэйдэнэн баран мин да түһэрэр буоллум да бэтэрээнэн кэлбитэ хайдах түһэриэн уо. Оо араас кус барыта баар дии, улахаттар эрэ барыта. Бу үчүгэй Муора кустара оннук дьэ кырса бөҕөнү көрөн, күлсүү-халсыы бөҕө. Аны буоллаҕына ол хара уулаахха хопхуос баай сиригэр тиийэннэр бураанынан тиийэн Анатолий таба этэ аҕалааччы, туох таспыт үөрбүт үчүгэйэ Байылыат курорт курдук бултааһын дьонно эбит этэ. Онон дьэ мин бу хоту дойдуга бултаабыппар Анатолийбын наһаа махтанабын, наһаа астынабын. Арай биирдэ вагоҥҥа ууна турабыт, дурдабытыттан тахсаммыт. Арай киһим сүүрэн киирдэ даҕаны вагон ойоҕоһор хааларбытын ыйааччы, ботуруоннаах турар буолла. Хаалан ылла даҕаны хаайталаһа тымы көрбөккө турабыт. Ыам мурун түһэрдэ эрэ. Ээ, күлсүү баҕа. Ээ, үчүгэй баҕайы. Хоҥор хааһы онно дьэ иһин балайдатаммын буччу курдук санаммыт сирим дьэ ити хара уулаах буолар. Аны була вагоммутугар тимир ороннор бөҕө буолта поезд курдук иккилии этээстээх. Ону биһи аҕыйах буоламмыт аллара этээскэ бары таба тириитин бырахтым да быйгы оһоххун оттон биһэҕин. Дьэ онно араастаан киһини хордууллар. Испиискэҕин кистээн да биһэллэр, хайыыллар. Оһох отторгор уочаратынан буллаай. Ээ дьэ күлсүү-алсыы көр-нар бөҕө буолааччы. Итирдик, онон ырыа-тойук бөҕө буолааччыбыт. Аны ким Анатолий бэйэтэ наһаа үчүгэй куоластаах, ону дуоллар хаһыс да сааһын бииргэ бултаан баран киһити ырыаһытын билбэт эбит. Ол мин кэлбиппэр кэнсиэр биэрдэ. Онно дэ да. Дуоллар айаҕын атан баран олороро билигин да харахпар баар. Соһуйбут. Талайан ырыа ырыаны наһаа сөбүлүүр эбит аны дуоллар. Дурдабытыгар олорон аргыый киҥинэйэн ыллыыбыт. Үөрэр да үөрэр. Ээ, дуоллары көрбөтөх ырааттыы. Ээ, хотугу дойду таҥаспын Анатолий долларга биэрдим бэрдэрбит. Аны биэрдэҕим дии. Бииргэ дурдаҕа олорор киһибэр. Аа, олус үөрбүтэ. Ситигирдик. Аны Анатолий туһунан этиэхпин наада биһиги Бу көннөрү олоххо мин куруук дьиэтигэр сылдьар этим, кини да миэхэ сылдьар этэ. Кустаах, хаастаах, тоҥ балыктаах киирэн кэллэҕинэ, ой, дьэллэм киһи дьэ. Үөрүү-көтүү бөҕө буолааччыбын. Аны дьиэтигэр сылдьан аһатара баар ээ. Киирэбит бу куораттан. 15 сүүрбэ мүнүүтэ иһинэн барыта баар. Таба эттэ, лаарыктан да тоҥ балыктарын, Үрүҥ балык, хара балык барытын кыһан хайаан дьэ аһатар да аһатар дьэ. Барыта оннугунан аһаабыт киһи аны библиотеката учуонай буолан туох да соҕуруу аан дойдуну кэрийэ барарыгар ханна да суох үчүгэй кинигэлэри аҕалтыыр эбит. Мин ханна да көрбөтөх аахпатах кинигэлэрим элбэхтэр. История, этнография эйгэтигэр сөҕүмэр киһи халлар библиотеката. Үчүгэй баҕайы барытын дьаарыстаан турар остуол боҕо, диван боҕо, омук ыттаах аны дьиэтин иһигэр. Дьэ оннук. Аны 70 сааһа оригинальнай юбилей буолла. Төлөпүөнүм тыыр, Виталий бүгүн 70-ум, кэлэҕин диэтэ. Ханна кэлэргин билэр инигин дии. Ити туох баар батта, пятый столовой ойоҕоһугар иннэ университет бассейна баар. Ол баанньыгар ыҥырда. Ол эс онно баанньыгы онно буолар диэтэ. Барыта эр дьоннор диэтэ. Буччуттары уонна учуонайдары эрэ ыҥырдым диэтэ. Тоҕо дьиибэтэй диэмэн дьэ кэллим эрэ. Барыбытыгар бырастыына кэтэрдэ истилэр, өйүнэхтээх истилэр. Остуолбутугар да туох баар хаха булдун аһа барыта баар. Чубукуттан хаалаан кырдьаҕаһыттан, тайаҕыттан, табатыттан чэ барыта. Тоҥ балык арааһа Ол-бу пуруукта эҥин диэн уһуох быһыылаах. Дьэ да ас-таас, аны дьоммут туостара үчүгэй бары учуонайдар буолла. Ону биир народнай суруйааччы бар. Улахан аатырбыт. Дьэ да биһи баанньыктана-баанньыктана, ууна-ууна аһаа да, дьэ дьиибэ юбилейга илдьэн турабын да. Оригинальный киһи диэни барыта оригинальный. Ол тухары барыбытын күллэрэн, Учуонайдар тыллара-өстөрө үчүгэйэ, бары доктора наук да, наука доктордара, хайдаҕай да буолар. Аны 75 ааспыт. Дьэ да ким ону миэҥирбит, 75 сааһыгар тиийдибит. Онно аһаам астыммытым диэн, такини куруук уугал тэбэр, икки олоппос өйөнөрүгэр бэйэтигэр өйөнөрүгэр бурдук икки олоппоһу тутар өйөнөрүн бурдук бэйэтиттэн чугас гынан баран ууга тэбэр идэлээх. 75 саастаах киһи. Хас эмэ мүнүүтэ турар. Ытыс тыаһын булаһын тухары. Аны буллаҕына хайаата. Бүтэһик тылын билигин да умнубаппын. Барыгытын 100 сааспар ыҥырабын. Ким кэлбит киһи бары биирдии лонкурозеры илдьэ барыаххыт диэтэ. 100 сааспар диэн. 25 сылынан 100 сааһыгар оригинал киһитэ. То оччо ааспар тиийбэппин диэн күллэрэр буоллаҕа дии. Оо дьэ биһиги күлсүү да күлсүү бырааһынньыгы дьэ сатаан оҥорор тэрийэр киһи диэтэҕиҥ. Аһы-үөлэ дэлэйэ. Кэргэнэ Варвара туох да үрдээх аламаҕай үчүгэй баҕайы бэйэтэ учуонай курдук киһи куруук ити үлэлэрин редакциялаан иннээн көмөлөһөр аххан. Биһиги дьэ Камчатка экспедиция сылдьан турабыт иккитэ, үстэ. Ол онно Варвара дьаһааччы Биирдэ буоллаҕына Николай Лугинов норуодунай суруйааччы уонна Анатолий Афанасьевич Алексеев мин буоламмыт эмиэ барайдьыппыт. Петропавловск. Онно Термальный уу хир анныттан били Камчатка буоллаҕа, вулкан дойдута. Хир анныттан сылаас утахха, онно дьэ ол барыта маннык хаһан бүспүттэр. Аны Камчатка барыта эһэ дойдута, барыта сиэккэ бөҕө, сиэккэ барыта 220 вольт. Электричество барыта холбонон турар дииллэр, таарыйыман дииллэр. Дьэ онно Бу плюс 50, плюс 40, 30, 20 диэби курдук термальнай уу барыта тус-туһунан дьэ оннук бассейн курдук оҥоһуллан турар. Ийэ айылҕаҕа. Дьэ онно да араас омук барыта баар. Кытай, Корея, Дьоппуон барыта. Дьиибэ да дьэмтэнэ кэлэллэр эбит. Аны хаамай астыммытым диэн, хас дэриэбинэ аайы бассейн дэриэбинэлэрин ортотугар баар. Буолун биэ 75 миэтэрэ уһуннаах бассейннар, дьахтар таҥнар сирэ туһунан биһиэнэ, эр дьон гиэнэ туһунан. Дьэ дьиибэ да оҕолуун, кырдьаҕастыын, эдэрдиин, эмэнниин бары сөтүөлээн, уунан кыһыннары термальный уу хайбат буолла ити биһиэхэ Саха сиригэр Нерюнгригэ баар Нерюнгриттэн аҕыйах көһө бардахха баар дии. Ол курдук эмиэ ол өссө быдан үчүгэй буоллаҕа дии. Ону өһөхпүтүм уонна да Камчаткаҕа киһи астынара диэн дэриэбинэлэр наһаа ыраас. Биир окуура ыппат. Ону кэлин билбитим буоллаҕына, свалкалара суох эбит. Уматар хобуоттаахтар эбит. Бөхтөрүн-ахтарын ол хобуокка аҕалан уматан иһэллэр эбит. Отугата ыт буруо да баара биллибэт. Хайдах гына иһиэм иһэр да туох кислота баар да билбэтим. Онон ып-ыраас дойду диэн өйдөбүллээх кэлбитим. Дьэ онтон ол хаас эрэ сырыыбытыгар ээ Ньукулай Лугинов баарыгар арай туохха бардыбыт? Ырыынакка. Ону миэхэ Толя этэ, Тола этэ икра дьаҕын да икра үс үс литр ыларым иһин дуо диэтэ. Киһим күл-күл буолла. Тиийдибэй Кэпсэтэллэр бэйэтэ бары билсэр билэр дьоно буоллаҕа дии. Кремльгэ ылар икралар эбит. Барыта оҥоһуллубут 12 лиитирэ киирэр бурдук ытыыры биэдэрэлэр. Биэдэрэ дэммэт буоллар. Чемодан курдук икра. Дьонум да буотун Дьэ киһи дьон маарыгар эппэт элбэх ыллылар. Мин иккини дуу, үһү дуу эмиэ ыллым. Сыаната чэпчэки, аны икра. Куоракка аҕаламмын луосканан баһа-баһа ийэ да ийэ. Бүтэн биэрбэтэ. Диэти да, хайдаҕый? Онон ити Камчатка өйдөбүлэ Анатолийдыын оһуоба үчүгэй. Кэлин Университет сорудаҕынан экспедиция бара сылдьыппыт, онно ол корректоры үөрэтэ сылдьыбыта кини. Корректор буоллаҕына, били Гумилев эппитигэр дылы этнос омук 1200 сылынан киһи өлөрүн курдук сүтэр-өлөр диэн батта. Бу буоллаҕына балтараа тыһыынча буолбуттар хаастара. Инньэ гынан кырдьаҕас этнос диэн үөрэтэллэр эбит. Кырдьык да хап-хара дьоннор да биһи дьоммутуттан, чукчаларбытыттан атыттар. Өссө атыттар, өссө харалар, өссө кыралар. Музейдарыгар сырыттыбыт дьиибэ да дьиибэ. Эммэ көрдөххүнэ айас сумнадиевстар курдук. Ол аата былыр манна уонча тыһыынча сыл аллара өттүгэр олорбут саха сиригэр автохтоннай омуктар курдук хап-хара дьоннор. Онно мин этиэхпин баҕарабын Биробиджаҥҥа бииргэ үөрэммит кэрээк уола Алотов Володя ол дойдуга олорор эбит. Ол гынан баран мин кэлбиппэр муораҕа барда диэннэр суох этэ. Дети, онно эмиэ таба боҕо кэнсиэр бөҕө кыттан Анатолий биһи кэрээктэргэ эрэ утары эмиэ кэнсиэр биэрдибит, ыллаатыбыт, туойдубут. Үөрүү-көтүү бөҕө миигин буолсун кулуупка баяниһынан хааллараары бөҕөлөр. Дьэ оннук. Наһаа да үчүгэйдик Анатолийдыын сылдьар этибит ээ. Барытын билиэтинэн иһэр библиотекаларга сылдьар, туох эрэ температураны ылар, хайыыр чочуонай эйгэтинэн бэйэтэ үлэтэ элбэх. Аны Анатолий биһиги Хатас ГАИ-тын анараа өттүгэр тиийэммит табаарыспытынаан Попов Бааскалыын үһүө буолан куруук хаамар этибит. Попов Бааска эмиэ учуонай, математик, доҕорум барахсан билигин күн сиригэр суох, докторскайын көмүскээбэккэ ити эрдэлээтэ. Онон дьэ ол уу дьэ өйдөөх дьону кытта кэпсэтэр-ипсэтэр оһуобай да буолар этэ да. Онно дьэ ол биһи хэрээккэлиибит игин араастаан дьиок иҥин туохтарын упражненияларын оннук эрчиллии оҥорон туттабыт игин киһибит күлэ-күлэ олорор. Дьэ Итирдик уонна тугу этиэхпиний оттон баарына эттэххэ кини түргэн маатык кыыһыра түргэн маатык үөрэр этэ. Холобура биһиги пааркаҕа хаамар этибит ардыгар. Арай биирдэ пааркаҕа кэлэн баран сылдьан олордохпуна киһим бүтэрэ миигин эбиэттэн киэһэ туохха иитэрэ диир. Бүлүү тыраассатыгар доҕотторо бааллар онно иитэрэ диир. Ону мин этэбин, эбиэттэн киэһэ мунньахтаахпын ол кэнниттэн киэһэлик илдьиэм диир. Ээ, инньэ диир буоллаххына бүттүбүт диэн баран тугу да саҥарбакка эрэ киһим баран хаалар. Ону мин билэр буоллаҕым ити сотору аһарыа диэммин. Нэдиэлэ, икки нэдиэлэ кэпсэппэккэ сылдьан баран эмиэ кэпсэтэн кэлээччибит. Ону ити бэйэтин эйгэтэ эбит. Оо, аны да дьэ туох да Эбээн Күөлгэ илдьэ сылдьыбыта остуоруйа буоллаҕа доҕоор, төрөөбүт дойдута аа Оччолорго бииргэ төрөөбүт убайа тыыннаата, табаһыттар олорго ыстаадаҕа түстүбүт бөртүлүөтүнэн. Оо, биир табаны биһи көрбүппүтүгэр идэһэлээтилэр. Дьэ да муоһун Кэриэрдэ кэриэрдэ кирэллэр иһииллэр эбит дьэ да. Бутун эр киһиэхэ күүс эбэр дии-дииллэр күлсүү-халсыы оҕолор. Дьэ тугун барытын иһиилиитэ быара этэ киинэтэ ол таба барахсан минньигэс бөҕө буолла. Онно мин хаамыы үөрбүтүм диэн мин дигинэ массыынаттан эргийбит иһин киһи атаҕым ыалдьар улаханнык. Ону киһим дамаам була хайа Онно тиийэн баран ити хайа тэллэҕэр барыахха диэтэ. Арай тиийдим хайа тэллэҕэр олоробут. Ээ ол тэллэҕэр дылы хаамыахха диэтэ. Онтон бу да дабайар курдук эмиэ тиийэн олорор. Отугум киһим итинник хаста да төхтөрүйэн дабаан моҕону хайаан биирдэ өйдөөбөппүт үөһэ. Хайа оройугар турар эппит оо айылҕа айылҕа Ама да ааспытын иһин ама итинник айылҕаны көрүөм дии санаабатаҕым. Бу туола киитэрэйин. Дьиҥинэ итинник кини туга суоҕа. Ол гынан баран мин атаҕым ыалдьарын билэн аргыый аҕай кэтэһэн, тугу да кими да кэтэспэтэх киһи буолуохтаах. Элэгэлдьитэн уол оҕото буолла. Туттан-хаптан уу эдэригэр өссө көрбүт киһи. Ити гынан хайа түө таххан турабын киһибинэ. Дьэ онно туран эрэ дьэ тыалга түөспүтүн аһан баран дьэ тыалга өрдөрө-өрдөрө үөрүү-көтүү бөҕө. Дьастык этэ. Ити Эбээн Күөл, аны булла Эбээн Күөлгэ бэйэтигэр бараммыт ол кэнсиэр биэрдибит. Ырыа бөҕөнү ыллаата, кэпсээн бөҕөнү кэпсээтэ, мин эмиэ да ырыа бөҕө ыллаатым. Онон дойдутугар олус үчүгэйдик илдьэ сылдьыбыта. Кэлээри сыттахпына буотун кэнсиэргэ кытын диэннэр индиэстэр таҥастарын курдук хата таҥас биэрбиттэрэ, ону кэтэммин кэнсиэрбэр орорго кэтээччибин ээ. Онон махталым Эбээн Күөл иис ууһугар Ээ, ити эдьиийим аатын умнан истим, махтал. Дьэ, уонна оттон Анатолий туһунан киһи төһө баҕарар кэпсээн бара туруон сөп. Онон дьэ мин доҕорбор э бу итэҕэл эйгэтигэр, ойууннааһын эйгэтигэр Ол толоонугар киллэрбитигэр итиэннэ бу сыа муруҥҥа. Хааска, хоҥор хааска, эриэн түөс, барыта улахан хаастар. Уонна Ээмиллэҕэ анаан-минээн бултаппытыгар махтанабын. Биллэн турар, оттон онно ол хаһаайын Володя буолла. Ол гынан баран илдьэ барар киһим Анатолий. Уостанан уол да уол. Дьэ биири эмиэ кэпсиэххэ. Арай биирдэ Айаал Макаровка мясной дворга итэҕэл эйгэтигэр уонна ыччаттары түмэр саха ыччатын бэрээдэгин көрүү иҥин эйгэтигэр сүбэ мунньах буолла. Анатолий биһигини ыҥырдылар. Тиийдибит. Кеша Макаров баар. Ону кытта Давид баар. Иккиэн милиционердар, полицайдар уруккута. Дьэ, кэпсэтии буолан барда. Арай тугу эрэ саҥараллар. Бэйэ саҥаран бардыбыт итэҕэл эйгэтигэр. Киэсэ киһитин Давидын анньар. Да эн кэпсээ эрэ кэпсиэх буолбутум батта. Баһыйтаран хааллылар. Сиэр-туом итэҕэл үгэс эйгэтигэр ылаллара суох буоллаҕа дии. Анатолийтан. Онтон буллаҕына тугу эрэ саҥараарыммытыгар аны тэбби күллэрэр, Толя уонна аны күллэрэригэр этэр. Бу Дыгын үс төгүллээх чемпионугар да это остуол үрдэ тахаммын билигин сиргин хараххын охсон биэриэҕим диэн тоҕо үһүрэй диир күллэрэн этэр була дьигинэ биһи күллүбүт Киэсэ дьэ халынна да Макаарап бөҕө-таҕа баай көрүҥнээхи дьэ уолаттар бааллар эбит диэтэ буолла көрүдьүөстүүрүн билэр буоллаҕа дии ол гынан баран дьэ оннук көстүүһү баар этэ Онно Туллук диэн Бүлүү эмиэ ойуунун кытта миэхэ уонна Анатолийга итэҕэл туһунан кинигэтэ суруйун диэн кэпсэтии эмиэ буолла. Ону буоллаҕына 100 страницалаах үлэни мин бу тарбахпынан илиибинэн бэйэм суруйбутум. Туллугу уонна Анатолийы кытта кэпсэтиибитинэн бэйэм уруйбутум. Ону буллаҕына кэпсэтии мясной двордар этигин туһунан быһылаата даҕаны хомойуох иһин ол курдук мээнэ хаалбыта ону киһи кыһыйара баар кэлин ол итэҕэл туһунан кинигэ таххыбыт үһү. Ону мин арыйан көрбүтүм мин уруйбут тылларым илиис илиинэн сылдьар этэ сорох иргэ. Ону киһи итини биһирээбэт, итэҕэл эйгэлээх дьоҥҥо итинник табыллыбат. Ону ити Айаал Макаровка мин көнөтүнэн этэбин. Оболоҥ да уһуох, үлэлээбит эйгэҕэ мин киниэхэ 100 страницалаах уруйан бара илии баттааман бурдук биэрэн испитим. Уонна онно биһи ааппыт да уһуоҕа дьэ дьиибэ да. Ити хааллын. Афанасий Максимов эмиэ саныыбын, быыбарга кыттыбытым кэннэ миэхэ кинигэ бэчээттэтиэх буолбута даҕаны бэчээттээбэтэҕэ. Футболлаан испитэ холбуйааччыларга ыйан кэбиспитэ ол дьоннор биирдэ иккитэ аккаастаммыттарын кэннэ мин бэйэм авторитет киһи буоллаҕым дии бу туох диэммин онно көрдөө ааттаа диэх барбатаҕым Инник куһаҕан. Аҕа эрбэртэрэ этилэр да толоруохтаахтар эбэтэр суох да суох митиннэргэ оҥордоҕум дии. Быыбары кыайарыгар көмөлөһөбүн Афанасийга, Айаалга кинигэтин суруйан биэрэбин. Хоруй булуонньоҥ. Онон титирдик. Бу кинилэри түһэрэн диэн буолбатах, ити кинилэртэн аҕа аастаах эбит сиэргэ-туомҥа үөрэтэбин. Чэ, Анатолий Афанасьевич, доҕорум, эһиил 80 сааһын эмиэ дьэ туох эрэ оригинальнай оҕус юбилей оҥорорум буолуо. Эйиэхэ доруобуйаны баҕарабын уонна махтанабын. Аны иккис киһим Тамара Ивановна Петрова. Эмиэ СВПУ учуонайа, профессор, эмиэ үөрэҕирии үтүөлээх үлэһитэ, улахан Саха сирин аатырар-уолурар дьонугар испииһэккэ киирбит киһи. Мин Тамара Ивановнаны университекка үлэлиир кэмигэр билсибит буоламмын, убайым Быдьахаан Баһылай, Баһылай Никитич Быдьахаанов курдук эр дьоҥҥо университекка университекка дьахталларга Тамара Ивановнаны көрөбүн. Хайдах эрэ кинилэр туохтара эрэ маарыннаһар, хайдах эрэ Үөрэппит оҕолоро учуонай буолан иннээн кинилэр туйахтарын хатараннар кинилэри үтүктэ сатыыллара игин барыта көстөр. Тамара Ивановна диэн кимий диэ? Бэйэтэ Өргүөт, Үөһэ Бүлүү, үс кыыстаах, биир уоллаах, бэйэтэ ити 85 сааһын ааһан баран ити күн сириттэн барбыта. Хайдах билсибиппитий диэн 2007 сылга Олоҥхо театрыгар үлэлии кэлэбин. Андрей Аас Барыыһап Олоҥхо театрын докумуонун оҥоро тур, акылаатын түһэрэ тур, мин Чингис Хаан киинэни уста сылдьабын диэн баран куратор Туйаара Пестрякованы, олоҥхо кураторы уонна культура министиэристибэтигэр эмиэ үлэлиир Оо, эдьиийим аата кимитэй да? Буҕаалтар. Өйдөөтөхпүнэ этиэм. Кинилэри кытта тутус диэтэ уонна баран хаалла. Дьэ ол сырыттахпына миигин ким өйөөтө? Николаев Анатолий Саха театрын дириэктэрэ. Ол курдук кыра залга Олоҥхо театрын тэрийэр курдук өйдөбүлү биэрэн Андреас бэйэтэ эттэҕэ дии эмиэ. Ол онно үлэлии сырыттым. Ол кэмҥэ арай биирдэ үлэбэр кэлбитим Зоя Багынанова норуодунай артыыска кэтэһэн турар эбит. Виталий мин эйигин кэтэһэн турабын, кэпсэтэрдээхпин диир. Бу бэйэтин омугунан киэн туттар поэттарга наадыйар киһи баар. Кини аата Анна Гоголева диэн. Кындыл диэн Иван Гоголев төрөппүт улахан кыыһа диэт. Сөп диэтим. Кини омук ирдэригэр семинардары оҥорор семинардарга кыттар идэлээх. Онно быһырыыга бэйэтин омугунан киэн туттар теманан Германияҕа кытта бараары гынар, онно эйигин интириэһиргээбит диир. Ону биһиги кинини ахсын эн сөбүлэһэр буоллаххына аҕалыахпыт этэ, эйи кэпсэтин диэн. Этиилээх буолан турда. Дьээрэ, мин сөбүлэстим, ахсыҥҥытыгар көрүстүбүт. Аа, бааһынай киһи аймах хараҥар эбит. Аа, хоһооннорбун игин көрдөрдүм аахта, иһиттэ уонна сөбүлэстэ. Бэйэтэ да аахпыт эбит этэ. Дьэ онно эттилэрэ бу бу эн хоһоонноргун мин хахабын, хахаллан киэн туттуу эйгэлээх хоһооммору уонча хоһоону тылбаастыахха баара диэн буолла, ону биһи бэйэбит булуохпут диэтилэр. Эгэрэ кинигэлэргин аҕал диэтилэр. Эгэрэ диэн буолла, кинигэлэрбин биэрдим. Диэнник кинилэр Тамара Ивановна Петрованы булбуттара. Тамара Ивановна ыллаҕына ол кинигэлэри ылан баран уону эрэ тылбаастыырдыы буотун сөбүлээбит, интириэһиргээбит, кэрэхсээбит уонна дьэ тылбаастаан бара турбут тоҕо диэтэххэ кини Оччолорго аа ити мин Олоҥхо театрын аҕалыырын кытта тэҥҥэ аҕаламмыт эйгэ буолла. 2007 2008 сылга университекка нууччалыы, сахалыы тылбаас эбэтэр Сахалыыттан нууччалыыга тылбаас факультетын тэрийэн үлэлээн-хамсаан эрэр кэмэ эбит. Дьэ да, онно дьэ бу хоһооннор олус барсаллар диэн өйдөбүл да көмөлөспүтэ буолуо уонна хоһооннорбор ис эйгэтин өйдөөн дьонно кини улаханнык турунан тылбаастаабытахха Сотору билсиһии буолла. Дьэ онтон ыла кини тылбаастарын аахтараары, көннөттөрөөрү дьиэтигэр ыҥырар буолла. Миин буһарар этэ, ыалаах эти. Онуоттан мин оччолорго Чугас олорор буоламмын киирэммин хоһооннорбун бэрэбиэркэлии таарыйа куруук ыалдьыттыыр этим. Дьэ онно кини доҕор, тылбааһы таһынан илиискэ суруйбут буолааччы бүгүн эйигиттэн тоҕус ыйытыы ыйытабын диэн бу бэлэмнээтим суруйдум диир бу манна иҥнэн олоробун ону эн хоруйдуон этэ диир уонна кэлиҥҥи сылларга үөрэтэр оҕолоро Манаас киргиз эпоһын нууччалыыттан сахалыыга тылбаастаабыттара этэ онно сатаан эмиэ ойуулуур-дьүһүннүүр тылларын иһин сахалыы былыргы тыллары иһин кыайан булбакка Эрэй бөҕөнү көрөр эбиттэр. Ону Тамара Ивановна онно көмөлөһүннэрэн төлүтэ биэрэн, онно ол баай байылыат тыллары ыйыталаһар идэлээх этэ. Тамара Ивановна 1993 сыллаахха Егор Петрович Жирков оччолорго үөрэҕирии миниистирин миниистирэ министиэристибэтин тутаах киһитэ буола олорон Тамара Ивановналыын бу сахалыы бастакы хамсааһыҥҥа суверенитет игин буоларбытынан методическай пособие оҥотторбут этэ. Кининэн. Онон бу улахан научнай үлэ диэн буолуо да, хрестоматия оҥордоҕо дии үөрэҕириигэ. Ол ону оҥорбутун мин билэбин. Оччолорго кинини кытта хайдах эрэ маннык бииргэ үлэлээбит эрээри конкурент курдук мин атаһым Ньукулай Боҕо Ньукулай эмиэ үлэлии сылдьыбытын билэбин. Хайдах эрэ онно ол темаларыгар иһин кыратык хапсан иһэн ылбыттарын кэпсиир этэ Куола. Чэ ити хаалла. Икки улахан дьон булла. Ону буллаҕына бу министиэристибэ диэн дьэ тылбаас бөҕөнү эмиэ оҥорон сахалыы эйгэтигэр ээ сорох-сорохторун киһи сөпсөспөт да буоллар үлэ бөҕө барбыт этэ. Онтон чэ Исаевна министр буолар этэ дуу, Егор Петровиһы Госдумаҕа ыытан игин чолоруй бөҕө буолбута дии. Михаил Егорович Николаев президенниир кэмигэр ити. Онтон кинини Гаврил Гаврильевич Уу, учууталбын эмиэ онно эмистим. Ыҥыран университекка ити үлэҕэ ыҥырар, онто сыыйа баайа ити тылбаас факультетын тэрийэллэр. Дьэ, чэ, тугу этиэхпиний Тамара Ивановна туһунан ити бу үс биэриигэ ханна эрэ ким комментарийга суруйбут этэ бу эн Тамара Ивановнаны кытта алтыһа сылдьыбытын кини туһунан ахтыан саныан этэ дуо диэн. Ону биллэн турар махтана буллаҕым тоҕо диэтэххэ кини миэхэ 300 хоһооммун тылбаастаабыт киһи. Хайа инчэҕэй эттээх. Тэбэр сүрэхтээх киһи махтаныһуоҕай инник эйгэҕэ. Махтанарым чопчу. Дьэ мин кини дьиэтигэр киирдэхпинэ кэпсэтии дириҥ буолааччы кырдьык. Биһи кини нуучча тылын учуутала буоларынан дуу хайдах дуу, ону мин бэйэм эмиэ литератураны сахалыы эрэ буолбакка нууччалыы мировой да литератураны ааҕа сылдьар кэмим этэ. Олоҥхо театрыгар үлэлиирбэр онно ити Нобелевскай премия лауреаттара нууччалары Хевескэ Уйус Россия суруйааччыларын ырытар этибит Иван Бунин, Борис Пастернак, Тихий Дон ким этэй Михаил Шолохов, Александр Солженицын, кэлин Иосиф Бродскай эҥинчэ хоһоонноро, айымньылара. Мин киниттэн ыйытар этим Анна Каренина бу Лев Толстой Улуу айымньыта тоҕо ити чэпчэки баҕайы иҥин диэтэхпинэ кини хайдах эрэ куотунан иҥин хаалааччы. Тамара Ивановна уратыта диэн кини хайдах эрэ ээ мышлениета, толкуйа, торума эр киһи этэ. Ол иһин кини дьахталлартан үөһэ турар буоллаҕа дии. Инник дьоннор биир, икки, үс аха иһигэр бааллар. Олус сэдэх дьахталларга итинник өй. Ону кини оннук этэ. Уонна чэ миигин кимнэ кини кута хайхаабыт суоҕа буолуо баарынан эттэххэ. Биир бииргэ да буоллар элбэхтик этээччи кини. Хороҕор наһаа күүстээх тыллара. Эн норуодунай суруйааччылартан итэҕэйэ уоҕуруйааччыгын диэн, пояккын диэн. Айымньыларын наһаа күүстээхтэр хайдах эйигин өйдөөбөттөрүй дии кыһыйар этэ. Уонна наар хараҕа уоттаах баҕайы буолар. Заайас бары ручкатын илиитин тутан олорор диэн көрүдьүөс баҕайы. Наһаа үчүгэйдик кэпсэтэр этибит. Элбэх айкыыр этэ туох диир этэ ол 93 сыллаахха биһи иҥнэн хаалбыт игин баччааҥҥы дылы хоруйун булбакка сылдьар эйгэлэрбинэн этэн кэбистинэ эҥин бэйэм да билбэккэ олороҕун дии-дии күлэр этэ холобура. Уонна ити тылбааһын эйгэтигэр эҥин элбэх буолла. Ити ким Манааска ойуулуур-дьүһүннүүр тылларга тэҥнэбил, ханыылааһын эҥин эйгэтигэр тэтимнэригэр аллитерацияҕа эҥинчэ тылларын оннук көннөртөөн быраҕаттаан атыннык уларытан биэрдэхпинэ наһаа үөрэр этэ. Инник баар эйгин этэбин. Хата настаабаралаан ону санаан кэллим. Эдьиий Эдьиий Марыына диэн кинигэтигэр эмиэ сахабын диэн эйгэҕэ эмиэ үбүлэтэр этэ. Настаабарасына эмиэ дьиэтигэр илдьэр этим, эмиэ эт сиир этим. Чэ ити маарыннаһаллар улахан дьоннор буоллаҕай. Ону дьэ тугу эрэ этиэхпин наһаа баҕарабын экини Тамара Ивановна туһунан. Кичим Остуол эҥин барыта дьиҥнээх учуонай остуола. Просто филиграннай гына суруйан барытын бурдук бэлиэтэнэн баран библиотека курдук кып-кыракый хордуоннарынан барытын бэчээттээн. Мин биэрбит кинигэлэрбин барытын хараннааһынан маннык тардан, аа уонна наһаа мин миигин хайыыра диэн мин наһаа элбэх үөрэхтээҕи учуонайдары да билэбин, суруйааччылары да билэбин, тылларын барытын сыыһа уруйаллар миэстэтигэр эйиэхэ оннук олус аҕыйах диир этэ. Ити эйигин ким өрөппүтүй? Бүттэри билбэппин бэйэм. Суруйарбар мин суруйабын. Онон наһаа дьиктиргиир этэ. Кини онно маастар быһыылаах этэ. Уонна поэзияны ырытара бэйэтэ уратылаах этэ. Таблица оҥорор этэ. Түөрт кэрдиис, биир түөрт түөрт кэрдиис. Хара, үрүҥ суолталаах поэзия диэн. Холобура лампа гиэнэ Барыта кутурҕан, хомолто, курус, хара эйгэтигэр киирэр. Холобура, Бүөтүр Тобуруокап киэнэ барыта сырдык, мутукча мыта, аа, бу үчүгэйин барыта чэ. Күөрэгэйдэрэ туох барыта барыта сырдык диэн холобура. Инник ону була Пушкиҥҥа буллаҕына ахсыаннара дии. Эйиэнэ эмиэ ахсыаннара дии дии күллэрэр этэ. Мин туох да наһаа улаханнык инник хайыыгын диир. Оттон мин ырытабын ырытабын. Чэ айдаарым эн дии-дии хайыыр. Ол иһин өҕөбүн, ол иһин эйигин кытта алтыһабын дии-дии инник күлэр этэ. Күн сириттэн барбытын кэннэ университекка төгүрүк остуол оҥороннор ыҥырбыттара. Онно Егор Жирков эмиэ баара. Онно мин аҕам табаарыһа, однокурснига биир кэмҥэ үөрэммит Петр Алексеевич Лепсев баара, словарь Сахалыы тылбаас кинигэлэрин бэчээттэтии бөлөх салайааччыта Торотоев бэйэтэ баара Пилиппа Гаврил Гаврильевич диэн эбит ити Тамара Ивановнаны ыҥырбыта. Ити өйдөөн кэллим. Дьэ уонна үөрэппит оҕолоро учуонайдар. Киһи аймаххара аҥара эрдэ дьоннор бааллар. Онно мин олус ытыктыыр киһим Ханаайа эмиэ учуонай баар этэ. Онно биир тылы өйдүүбүн. Мин Тамара Ивановнаны үтүктэ сатыыбын, үөрэнэ сатыыбын диэбит эмиэ сүрэхпэр хаалан хаалбыт. Онно дьэ миигиттэн дьэ ыйытыы бөҕөлөр. Ону хайдах эрэ туох диэххэ сөбүй? Мин хайдах ол миигин хайхаабыта эҥин диэн кэпсии турбат буоллаҕым дии. Ол иһин тылбааһын кэпсээбитим буолуо. Ити Ютубка баар ээ. Баҕар онон-манан кини да тылларын эппитим буолуо ээ. Наһаа үчүгэйдик миигин ырытан ахтыыба оҥорбут этэ. Ол ахтыылара сорохторо хотуллан хаалбыттар эҥин этэ видео. Майя Власьева эмиэ интервью ылан турар мин туспунан. Чугасынан мин туспунан наһаа элбэҕи суруйбут киһи, хайдах киһи махтаныа суоҕай. Киэн туттан сахалар маннык дьонноохпутунан тахсыахпыт игин диэх курдук. Чэ, ити хайдах эрэ кини тылын эттэххэ хайдах эрэ киһи сэмэйэ суох курдук иһиллэр курдук арай. Ол гынан ити кырдьык ээ кини тыллара ити барыта. Ити кэпсээнигэр да бааллар дии, Ютубка икки кэпсээнэ баар. Аны буллаҕына мин кэнсиэрдэрбэр куруук сылдьар этэ. Бу 75-тээх ин киһи. Ону Юрий Бережневка тиийэн этэр үһү. Юрий миэхэ кэссиэ кэннэ этэр, биир кыдьаас эмээхин кэлэн этэр да, илиитин тарбаҕын уһул, суола гитара оонньуурбат, тарбаҕын уһул, тарбаҕын уһул, чугаһатан уһул дии-дии этэр диир. Ити кимий диир. Онно хас билэ буолуо кыдьаас эмэ. Онтон кэлиги өйдөөбүтүм Тамара Ивановна буолан тахсан кэллэ. Оннук ыалдьаахтыы буолбу барахсаным дьэ. Музыканы кырдьык оннук эмиэ сөбүлүүр этэ уонна ол гынан баран маннык этиэххэ дьэ Уопсайынан поэт диэн иһигэр музыкант буолуохтаах. Поэт, хоһоонньут. Чэ прозаиктары мин өссө проза суруйар дьону сэһэнньиттэргэ өссө хайаабаппын. Музыка эйгэтин оччо киллэрбэппин гынан баран иһин биир онно даҕаны иэйии баар буолла дии. Ону бу тылбаасчыт эмиэ музыкант буолуохтаах. Ону холобур ити санаабын өйдөөрүй да мин бастакы ырыабын тылбаастыылар элбэх ээ. Но ол эрэн туохтара тиийбэт ити. Манна баар дууһаларын кыла таарыйара, агдакаларын иһэр баар музыкалара. Ол иһин бу мөһөттөөх бу маннык бу ырыабын маннык тылбаастаатылар диэн этэрим суох. Бэл Тамара Ивановна. Ким холобура Расул Гамзатов Дагестан нууччалыы тылбаастаабыттара хайдах курдук үчүгэй да хоһоонноро бу тыга сылдьаллар дии. Эбэтэр Шекспири маршаактаах 134 сонета барыта хайдаҕый да бу бу кэллэ. Онон буллаҕына Тамара Ивановна тылбааһа ити музыкатын эйгэтигэр итэҕэстээхпин диэн миэхэ билинэрэ сөп. Ол эрээри ыратын-һырбатын барытын биэрэн, наһаа үчүгэйдик тылбаастарын аҕыс хайысха араарар этэ. Итини билигин умнубуппун, урут баллархаччы этэр этэ. Ону буллаҕына Построчнай буолбакка киниэнэ бу ис хоһооно барыта баар. Ол гынан баран туох эрэ диэн атын жанр. Үчүгэй баҕайытык бурдук хахалыыны ыллаабытын курдук нууччалыы ыллаан барбакка холобура. Оттон мин ити философскай хоһооннорбор Саха дьылҕатын кэпсиир хоһооннорбор ойууннааһын иҥин эйгэтигэр тылбаастара онно туох да наада суох мелодизм игин онно дьэ ити батары биэрэр тыллар бараллар. Ону кинини мин биирдэ да Махтанарым махтаммытым буолуо гынан баран хайҕаабатах эбиппин. Тыыннааҕа. Кини буллаҕына ол махталга төрүт да наадыйбат этэ. Кини бу маны урус ис сүрэҕиттэн киирэн хаалбыт этэ. Уонна бу тыл эн бу этиинэн бу хайдах маннык эппитим буолуой диитин кэпсэтэр эйгэтэ барыта инник тыл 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 эрэ кэпсэтэр этэ эбит. Эдиибэ. Онон биир былдьаҕаан эбитий Эбит. Хата ити бу кэлиҥҥи кэмҥэ инник саныыр буолбуппун. Онно Тамара Ивановна тиһэх күннэригэр улахан кыыһыгар көспүтэ. Онно бара сылдьыбыппар кинигэлэрин, библиотекатын барытын сүүмэх гына курдук быалаан-хаптаан бэлэмнээбит этэ. Бу университекка, бу хайа учуонайга уонна бу Власовка диэн. Үксэ мин бэйэм кинигэлэрбин бэйэбэр төннөрбүтэ. Оо, марай да марай да. Дьоххороннааҕынан хоруйа-хоруйа ыйыта-ыйыта. Уонна үрдээх үчүгэй ити мин эйгэбэр маарынныыр кинигэлэрин эмиэ биэрбит этэ, бэлэхтээбитэ. Уола опера театрыгар үлэлиир этэ, сценомашинист этэ. Баарынан эттэххэ иһэр этэ. Онно тэрбин наар санаата куруук уолугар буолааччы, биирдэ көрдөһөн Мархаҕа олорор этэ, онно бара сылдьыбыппыт. Эти дьиэҕэ киирэн кэпсэппитим, массыынаҕа кэтэспитим. Онтон биир күн киирбитим хомойон олорор этэ, уолун дьиэтэ умайан хаалбыт этэ. Чэ барыта инник. Уолун опера театрыттан үлэттэн эҥин босхолооһуннар эҥин баар этэ онно көмүскээн кэпсэтэ эҥин сатаабыттаахпын. Ситирдик. Онон бу туох диэххэ сөбүй, дьахтар киһиэхэ улахан хорсун уонна саха норуотун туһугар олоҕун анаабыт киһи диэн киһи киэн тутта этэр киһитэ. Биэс тылынан кинигэ бэчээттэппитэ. Бичиккэ. Мин хоһооннорбун кини нууччалыы тылбаастыыр уонна английскайдыы, французтуу, ньиэмэстии университекка үлэлиир учуонай кыргыттарга тылбаастатар. Биэс тылынан. Оччолорго ити сэдэх көстүүтэ. Ол онтон ньиэмэстии суруллубут мин сахабын диэн хоһоону ньиэмэс Германияттан ньиэмэс оҕото ааҕан соһутан турар. Ютубка таххыбыта. Ол оҕо эбэтэ саха эбит, ол гынан баран Германияҕа тиийэн олохсуйаннарбытын бу көрдөхпүнэ ньиэмэс ньиэмэһинэн. Маһаха туһунан киэн туттан ааҕара дьиибэ этэ, хараҕым ууламмыта ээ истэн баран. Аата дьиибэтин мин хоһооммун Германияҕа ааҕаллар диэммин. Онон итирдик, онон мин Тамара Ивановна махтанабын. Мин Ийэ тыл диэн хоһооммун төрөөбүт төрүт тылым бу тыынар салгыным курдук, иитиллибит ийэ тылым бу иһэр утаҕым курдук. Өссө эбии икки эмиэ куплеты эбэн үһүс-төрдүс кылааска дуу букубаарга киллэрэн турар. Араа Тамара Иванова өҥөтө буолуо дии саныыбын. Кини инньэ диэбэтээ гынан баран букубаарга тоҕо эрэ мин хоһооммун киллэрбиттэр этэ. Былыр-былыр букубаарга классиктары эрэ киллэрэллэр этэ. Онон Тамара Ивановна ол эн норуодунайдартан итэҕэйэ уоххун эмиэ кэлин сыаналыахтара диэбитин Умнубаппын, онон кини эппитэ буолуо дии саныыбын, бүтэйдии. Ийэм аһассыта киһитэ буоллаҕа дии. Ата киһи биһи ол литератураны игин ырытарбытын игин кэпсээтэххэ ити бэйэтэ бүппэт тиэмэ, улахан эйгэ. Испиктээкиллэргэ эҥин наһаа ыйдьар этэ, олоҥхону эҥин наһаа истэр этэ. Ону ити мин олоҥхоҕо үлэлии сылдьар сылларым буолан ити олоҥхо эйгэтигэр кини Дьырыбына Дьырылыатта Ядрихинскай эҥин киһини быһалаата дуу. Уонна олоҥхолор ити күн эрили да буоллун ырытар идэлээх этэ. Уонна Ойуунускай тылбаастарын сөҕөр этэ итиэннэ Ойуунускайы бэйэтэ эмиэ тылбаастыыр этэ. Дьэ тугата во. Онон дьэ бу Ойуунускайы тылбаастаабыт киһи мин хоһооннорбун тылбаастаабыта элбэҕэ да эбэтэ үс сүүсчэкэ. Кэлин ол биэс сылынан тахсыбыт кинигэниттэн иккис, үһүс туома эмиэ мин сахалыы хоһооннорбун нууччалыы тылбаастаан эмиэ кинигэ буолан тахсыбыттара. Алаас кинигэ кыһата күн сиригэр таһаарбыта. Кинилэргэ махтал. Ити кэпсээн бара туруохха сөп. Онон бу Сымара эмиэ учуонай. Кини баҕар улаханнык дуоктар игин эйгэтин төһө баҕарар ылыан сөп эрээри наһаа онно барбатахха атыннык творчески үлэлээбитэ буолуо гынан баран бу дьиҥнээх учуонай киһи. Өйө-санаата, билиитэ-көрүүтэ онно майгыта-сигилитэ, характера. Дисциплина, эттэ этириэс толорор дьахтар киһи. Тамара Ивановнаҕа хоһооннорбун тылбаастаабытыгар үйэ ааста махтал. Үһүс кэпсиир киһим Дмитрий Романович Обудов Обут Митэ Арестант Ол аата элбэх сыл хаайыыга олорбут киһи. Хаайыыга олорбут киһи барыта куһаҕан киһи дэммэт. 1986 сылга дылы мелкэй диэн ол аата күлүгээннээһин эйгэтин оҥорбут дьону барытын хаайыы ыытан иһэллэр этэ. Үс-биэс сылга ыыта тураллар этэ. Бу тугуй да бу аата, туох окуонай бу? Төһөлөөх элбэх саха талааннаах ыччата бүдүрүйбүтэ буолуой? Түннүк алдьатыы, фанера ааҥҥа фанератын тоҕо тэбии дуу Түннүгү тоҥсуйалларыгар түннүк алдьаммытыгар үстүү-түөртүү хаайыыга бараллар этэ, баар этэ. Быраап көрүөтэ оннук баара доҕор. Обут Миитэ классик хаайыылаах. Ол аата Хаайыылаахтар бары ытыктыылларын ситиспит киһи уонна дьон-норуот эмиэ кинини өйүн-санаатын, талаанын барытын өрө туппут киһилэрэ. Баянист, гитарист, поэт. Хоһоонноро үчүгэйэ. Хоһооннорун ис хоһооннорун билэбин. Ону ону этэр сыппаан хаалар ол иһин аахпаппын. Мин биир табаарыһым эппит хоһоонун билигин ааҕыаҕым. Иккис строка. Бу Обут Миитээҕэ арестаннар республика хаайыылаахтара бары кыттыһан ачыкылаах, плащтаах турарын памятник оҥорон көмүс уҥуоҕар туруордулар. Былырыын Саһыл Уйалаахха Тааттаҕа Ытык Күөлгэ. Киһи көрөн астынар бу. Поэт Пушкин курдук эбэтэр туох эрэ салайааччы дуу, туох эрэ оннук хараахтардаах личность турарын курдук сүө худуоһунньук скульптор оҥорбут. Кини бэйэтин характера барыта көстөр. Өйө. Ол онно табаарыһым Бүөтүр этэрэ: «Итиннэ тыл баар буолуохтаах» диэн. Мин ону бэхотуру тиийэммин ыйыам диир бэйэтэ. Таатта сирэ улуу дьонунан баайдаах. Эйигинэн эмиэ киэн туттуох тустаах диэн. Таатта сирэ улуу дьонунан баайдаах. Эйигинэн эмиэ киэн туттуох тустаах. Олут Митээзинун ити киниэхэ анаммыт тыллар туһунан кэпсиибин. Олут Миитээ кимий? Бииргэ төрөөбүттэр ахсыалар этэ. Алта уол, икки кыыс. Ийэтэ медсестра, аҕата ветеринар. Өбүгэтэ, төрүччүтэ Чөркөөхтөр. Ол гынан баран кииҥҥэ киирэннэр Ытык Күөлгэ үөскээбит, төрөөбүт, үөрэммит оҕолор ити бары. Судьуйа Шохурдина иккис сыл хаһыс сыл хаайыыга барыытыгар саллыбытын номох курдук кэпсииллэр. Ону кини эппит этэ: Бу политиканы, идеологияны барытын сыыһатын, тоҕо саха оҕолоро хаайыыга баралларын, Сыыһа сууттуулларын, кырдьык уонна һымыйа диэҥҥэ улахан лекцияны аахпыт этэ, суут кэмигэр. Ону Сахурдина Худия эппит: «Бу эн олох очуругар оҕустарбатаҕын, бүдүрүйбэтэҕин эбитэ буоллар, саха норуотугар төһөлөөх туһалыах өйдөөх-санаалаах ыччат киһи тураҕын» диэн. Ити баара дьэ. Лихие девяностые диэн Сэбиэскэй Союз ыһыллан Россия бэйэтэ эрэ хаалан ыарахан да ыһыллар кэлэн ааспыттара ээ. Оччолордооҕу ырыны сылдьыбыт дьон, оччолорго ыччаттар буолла. Мин хас да киһиттэн иһиттим, бу тоҕо тоҕо уһун сыллары ким даҕаны уруйбатый диэн. Суох, туох өттүн? Криминальнай эйгэ өттүн. Ол онно ыллаабыппыт, манна ыллаабыппыт, ону иһитиспиппит, маны иһитиспиппит диэн элбэх. Ототтоҕу сылларга да хайдах этэй? Туох барыта толуон буола сылдьыбыта. Роял спирт атыылааһына үөдүйбүтэ. Саҥа ырыынактар саҕалааһыннара, ол былдьаһыыта, баанда-баанданы көрсүһүүтэ, рестораҥҥа көрсө-көрсө бэйэ-бэйэлэрин разборкаҕа, ол аата аахсан Тылынан быһаарсыыга эбэтэр стрелкаҕа ол аата эбэтэр эбэтэр диэн кэпсэтиилэргэ ыҥырыы элбэх этэ. Тоҕо уһун сыллар. Мин ити улахан классик хаайыылаахтар убайдарым билигин күн сиригэр суох буоланнар кинилэри аат ааттаталыахпын да сөп. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр эмиэ дьоннор. Кинилэр ол оччолордоох хаайыылаахтар улахан буруйга барбатах дьоннор дьигинэ. Ону Обут Миитэ этэр буоллаҕа, сууттана туран. Дьиҥ дьиҥинэ. Ол Миэлкэйгэ уолата күлүгээннээһин кыра буруйга барбыт дьоннор кэлин отугаларын өссө дириҥэтэн улахан хаайыылаах дьон буолаллар. Олохторо барыта уларыйан хаалар, дьылҕалара барыта уларыйан хаалар. Ону кини этэр: «Бөлүһүөк буоллаҕа дии Миитэ, онно сытар диэти Холобура айгылаан, аргылаан Мончуриннар Холобура Харытыан Атлааһа ити обуут Миитээ кэлэр Өндөрөө окуутун Һылааба окулуопка. Эдик, Хааса Неустроевтар ити бары сүүрбэлиигэ тиийэ сүүрбэттэн тахсалыы сыл түүнүктээх түрмэҕэ олорбут эрэйи барыларын түөстэринэн тыырбыт уолаттар этэ. Ууну, уоту, тимири барытын аһарбыт дьоннор. Ону тостубатах дьоннор. Ыарахан эйгэ бу. Кыдьаҕас хаайыылаахтар сүүрбэлии сыл олорбут дьон олохторун тухары аҥан харахтара утуйар, аҥан харахтара көрөн олорор эбэтэ сытар буолаллар. Куруук бэйэлэрин кэтэнэ, ыраах Кырыытайга, ол аата соҕуруу хаайыыга олорбут дьоннор бэйэҕин оннук кэтэммэтин даҕаны күн сириттэн ол түгэҥҥэ арахсыаххын сөп. Ол иһин буолла бары онтукалара бу көҥүл олоххо кэлэн баран син ааспат эбит. Оҕус Миитээ буоллаҕына уратыта диэн ити сүүрбэттэн тахса сыл тухары майгытын игилитин уларыппата этэ. Ол кырдьаҕас дорообо диир бэйэтиттэн балыс киһини ыччаты көрөн туран үчүгэй баҕайытык итинник өрө тардан кэпсэтэр. Кими да сэнээбэт, хаһан да маатыралаабат. Барыта оруннаах, улаҕалаах, дириҥ ис хоһоонноох, тыллардаах, үүтэ-хайаҕаһа суох хоруйдары биэрэр кэпсээннээх киһи. Обут Миитэ положение ситэ, ол аата Ол хаайыылаахтары салайар киһи. Кинилэр бэйэлэрэ туспа эмиэ эйгэлээхтэр, бэйэлэрэ туспа хааһыналаахтар, харчылаахтар. Бэйэ-бэйэлэрин көрсөр, көмөлөсүһэр эйгэлээхтэр. Лихие девяностые уратыта диэн ити тойотторбут, эҥин миниистирдэрбит да буоллуннар оччолорго бэйэлэрин кырыыһаланар эйгэҕэ итинник авторитет положение дьону туһаналлар этэ. Ону мин Миитээни кимҥэ наһаа боҕодьулуу, ол аата маарынната көрөбүн. «Крестный отец» диэн 72 сыллаахха, 1972 сыллаахха Оскар премияны ылбыт киинэ баар. Аан дойду киһитэ барыта билэр. Бэйэбин дьиҥ эр киһибин диир киһи кырата сүүрбэтэ көрбүт киинэтэ. Бу Корлеоне аҕата да уола даҕаны хаҥараллара иҥэрэллэрэ үчүгэйин да. Кылгастык ол киинэ туһунан бэ хайдах этэй? Сицилия, Италияҕа баар Вита Кореллоны аҕатын өлөрөн кэбиһэллэр, ону убайа көмүскэһэн, ону убайын өлөрөн кэбиһэллэр. Дьэ мантан ааҕаллар мафия. Бэйэлэрэ Америкаҕа көһөллөр, онтон ааҕаланан диэки кыргыс эйгэтэ уонна справедливость оҥоро сатаан эйгэтэ дьэ аҕаланар онно. Ол Вито Корлеоне диэн киһи этэр үчүгэйин. Куруук көрдөһө кэлэллэр буоллаҕай. Улахан бизнесменнэр, хайалаах дьоннор, оннуктар, манныктар игин. Ону кини бастакы ыйытыыта эн полицейскайдарга сылдьыбытын да А то ол быһылаан буолбут кэмигэр кэлбиттэр этэ, бүттэ. Оччоҕо мин эйиэхэ туһалыыр кыаҕым суох диэн. Эбэтэр бэйэтэ полицейскайдарга бэйэтэ бастакынан сылдьан маайы иккистээн кэлэ суох диэн. Королеваны эмиэ оннук тоҕо эн миэхэ ааммастаан кэлбэтэххиний диир. Ити Обут Митээлиниин иккиэн иннэ маарыннаһаллар. Оччо мин эйиэхэ баҕар көмөлөһүөм этэ дии. Оттон эн ол судаарыстыба таһымыгар онно-манна киирбит буоллаххына мин эйиэхэ эн дьиҥҥин кырдьыккын булан биэрэр кыаҕым суох дии. Алдьархай тыллар. Хас тыллара барыта эптиэ. Сыттаах, ымардаах, амтаннаах киһини илдьэ барар тыллар. Дьиҥнээх эр киһи тыллара. Вито Корлеоне айыккабын аҕата, онтон кэлин Майкл Корлеоне, Аль Пачино уола оонньуур. Бу оонньоон дьэ Оскар ылаллар. Крестный отец. Эти слова любви тарарарарарара Эти ырыаны мин үйэм тухары ыллыыбын. Ити крестный отец ырыата. Просто дууһабын маннык ыга тутар. Ону Митя диэн тыла барыта миэстэтигэр. Аны дьиибэтэ диэн көннөрү ыаллара хаһан да буолуо Обудовтар үксүн бары хаайыылаахтар эбит. Ону хаһан даҕаны ыалларга биирдэ тугу эрэ киэптээбиттэрин, баттаабыттарын туһунан туох да кэпсээн баҕайда. Оннук үчүгэй дьоннор дьиҥинэ. 32 подпись диэн Тааттаҕа Георгий Артемьев аҕана 90 сылларга айдаан тахха сылдьыбыта Георгий Артемьевы баһылыгыттан ууратыыга. Бу маны барытын положениес Обут Мида чопчу билэ олорор этэ. Бу судаарыстыба эйгэтэ, ол гынан баран кини дойдутун Тааттаны көмүскүүр. Ону буллаҕына биһи итини ырытар этибит, онно буллаҕына Өксүүнтүй Муринов тоҕуону сылларга бу 32 киһи Артемий утарбыт дьоҥҥо алы гынан тыл этэн тохтотон турар. Уоту уотунан тохтотуу диэбит курдук да. Осонон быыбарга хаайыылаахтар игин туһаныы наһаа урут да баара, билигин да баара буолуо. Хайа эрэ баһылык чугаһатар тоойдоххо контингент элбэх буолла. Хаайыылаах элбэх, үрдээх элбэх куолаһы биэрэллэр. Иккиһинэн буоллаҕына кинилэр көрдүүллэрэ да дьиҥинэ кыра ээ. Биһиэ быыбарга эн кыайар түбэлтэҕэ биһиэхэ бу пилораманы аҕал. Биһиэхэ бу ритуальнай услуганы аҕал. Дьону көмө похоруону оҥорорго тэрийэр эйгэ тэрилтэтин биһиэхэ аҕал диэн. Оччо биһи арыгы атыылыыр точкалары уһуох гынабыт, дисциплинэни көрөбүт. Дьиҥинэ туох да куһаҕана буолла Бэрээдэккэ көмөлөһөр дьоннор. Ону сорох баһылык ылынар, сорох былаана ыйар. Ону бэйэтэ эрэйдэнэр. Киһититтэн, холобура обут Миитэ тыыннааҕа эбитэ буоллар, мин сөпсөһүөм этэ. Киһилии киһи буолла. Хайылаах барыта куһаҕан буолбатах. Хара зона, хара балаҕан, хара остуол диэн өйдөбүл баар. Бу буоллаҕына администрацияны утары сылдьар утары барбыт бөлөх диэн. Ити эр киһи эйгэтигэр эмиэ бырачыас буоллаҕа дии. Ити биһи ити өйдөбүлү кинилэр тылларын эттэҕэ ити понятканы биһи өйдөөбөппүт. Оттон маннык эр киһи тириитин кэтэн бараҥҥын өйдөөтөххүнэ ити барыта тахсан кэлэр. Бу карцер диэн баар ити эрэйдээннэр дьэ уолаттары доруобуйаларын сиир эйгэ баар. Онно тостубакка биир-икки миэтэрэлээх кыракый хаайыы иһигэр бар хаайыыга ибис-инчэҕэй тоһута Уолаттар тулуйаллар, бүөрдэрин-быардарын, тыҥаларын барытын киэртибэлээн, доруобуйаларын толук уураннар. Ол оннугар аптарытыат, хараактар. Ити эмиэ туһунан буотун киһи өйдөөбөт эйгэтэ. Ону барытын ааспыт киһи Миитэ. Миитэ республиканы халай олорон биирдэ эппитэ миэхэ Биһи тоҕо кинини кытта алтыспыппытын мин кэпсиэҕим сотору. Мин сүүрбэттэн тахха баһылларга массыынаны тарҕаттым диир. Ол аата общак диэн уоса хаччыларынан хайаан улуустарга да ыытара буолуо, көмө курдук. Ити бэйэлэрэ туспа эмиэ биир регион, бэйэтэ туспа Биһи ортобутугар олорор эйгэлээх дьоннор буоллаҕа дии. Биллэн турар, атына диэн наһаа эрэйи көрбүт дьоннор. Уонна ону биирдэ да кэпсээбэттэр этэ, бу күүһүн-уоҕун. Олуут Миитэ убай биһи билсиһибит диэн поэзия. Кини музыкант этэ, кини поэт этэ, баянист этэ, гитарист этэ тахсыбатах киһи. Кини буоллаҕына бу мин тахсыбыт киһини ис сүрэҕиттэн үөрэн эттэ. Бу баянист, бу гитарист, поэт, кини эйгэлээх, киниттэн уонча сыл балыс киһи республикаҕа биллэ сылдьарбыттан наһаа үөрэн, наһаа үчүгэй сыһыаннаһар этэ миэхэ. Хайдах киһи махтаныа суоҕай. Биһиги ити Атлас Харытыан дьиэтигэр Ытык Күөлгэ киин уулуссаҕа турар икки этээстээх хараран турар дьиэҕэ оччолорго үчүгэй этэ буолла. Мустар этибит. Уоһук Филатовтыын мин Чөркөөхтөн кэлэбин. Харытыам баар, Обут Миитээ баар, олбуор иһэ барыта хайалаахтар, кыра хайалаахтар, аҕыйах олорбут уолаттар. Мин кылааһынньык буолан миигин биирдэ көрсүбүт, хайа билээри хайа сылдьаҕын диир. Ону киһи таххан кэлэн какие люди, без охраны диир харытыан кэлэр буоллаҕа. Ону дьиибэргииллэр этэ, мин көлүөнэ дьон. Биһи таххан хоһоон ааҕабыт. Харытыан ааҕар. Блок маннык эппитэ, Есенин маннык эппитэ, Харытыан Атлас маннык этэр диэн баран ааҕарына. Тыллара да ытыытын да бу хайала уолаттар, кырдьаҕастар. Оҕобут Миитэ ааҕар. Онтон дьэ быраат, дьэ дьиҥэргиибит эн бу биирдэ хонук хаайыга олорботох киһи хайдах маннык айаҕыный диэн баран миигин аахтараллар. Ону мин ааҕабын оттон аҕыйах үстүөх хоһоону. Куруук холобура буортулаах даҕас арыгы, быраҕыахха бу дьарыгы, арыгы иһэр айыылаах, атаһым үксэ хаайыылаах, дьаабы аһым итирдэр дьаат, дьон кэлэйэн бэйэбэр саат, арыгы түһэн биэрээччи, алдьархай диэҥҥэ тиэрдээччи, инник түөрт куплеты ааҕан биэрэбин. Эбэтэр махтанан тыыннаах хаалбыккар диэн, холобура, Высоцкайдыҥы оҕус. Эн кырбаммытын диэн, эн ол атаҕын тостубута диэн, эн ол массыынанан эргийбитин диэн, эн ол дьахтаргыттан арахсыбытын диэн, он быһахтаммытын диэн, эн оннук-маннык харчыгын һүүйтэрбитин, хаартыга һүүйтэрбитин харчыгын халаппытын диэн эн махтан тыыннаах хаалбыккар диэн. Просто харахтарын уута бычылыйар этэ. Кырдьык этэ. Ол иһин буоллаҕына ити эйгэ биһини наһаа доҕордуу гыммыта. Аны билигин Ол Миитэни кытта сырыыларбын кылгастык кэпсиим, аҕыйаҕы кэпсиим, чэ үһү. Филармония, госфилармония үлэлии сырыттахпына хаайыыга киирэн хаайыылаахтары аралдьытар дуогабар баар этэ. Олбуор иһигэр киирэҥҥин холо первая колония Марха ыллыыгын уолаттар санааларын өрө көтөҕөн баран кэлэҕин. Оннук сылдьаммын мин кэлин сайыннараммын уонна бу братвалары кытта билсэригим буоламмын кэлин өссө Мэҥэ Мэҥэ улууһуттан холобура бурдук иҥин ылан дьиэлэригэр-уоттарыгар сылдьан видеолаан оһо бэйэм дойдубар оһуоба Тааттаҕа Оҕолорум видеоҕа ыытан, кэргэнин игин аҕыйах күүтэбит диэн игин тыллара игин аҕыйаҕы ийэлэрин аҕаларын көрдөрө аҕаллахпына уонна телевизорга анньан истэххэ видеоны боруос тыатаһа олорооччулар уолаттар арестаннар Ол оннук сылдьар эйгэлээтим, ол иһин миигин бу братвалар ытыктыыллар этэ. Хайалаах уолаттар быйан олбуорга киирэҥҥин уолаттар санааларын көтөҕөн итирдик хоһоонноргун ааҕарын, ырыаларгын ыллыырын уонна бэйэн өрө көтөҕөр күүстээх-уохтаах олоххо тардыстар эниэргийэлээх тыллары сэһэн-тэппэн кэпсииргин биһиги аахсынабыт диэн. Ити убайдар ытыктыыр эйгэлэрэ ол. Убайдар эрэ буолуо ити олорбут уолаттар бэйэм билбэт да дьонум инник эйгэлээхтэр этэ. Онтон арай биирдэ Тымныы иһэттэн икки бөлөх эмиэ Мархаҕа киирдибит. Онно ыллаҕына Митя музыкант буоллаҕа дии. Кинини звукооператорынан суруйан баран киллэрдим. Билбэтилэр. Киирдибит биһиги бэйэбит эйгэбитинэн ол лекция оннук маннык ырыа-тойук ааҕан олордубут. Бүттүбүт. Миитээ була балаҕаннарынан баран, хааталарынан баран түрмэ положениеларын кытта кэпсэтэн Кэллэҕэ дии. Ол элбэх буолла кинилэргэ эмиэ. Хати боппуруоһа ким эрэ буруйдаах, ким эрэ буруйа суох, ону барытын сааһылыыр иитэ буоллаҕа. Ону бары таҕыстыбыт. Онтон миигин түрмэ начальнига ыҥыран ылла. Уонна этэр: Власов аны манна киирбэккин дии. Тоҕо да? Ити резидивист Дмитрий Обудовы дьэ киирэ сылдьаммыт. Ити киһи болбурга уонтан саха буолбут. Ону ити музыкант ити диибин. Олох бүттэ, кэпсэтии бүттэ, аны мантан сылдьыбаккын диэн оннук кириэс туруоран испитэ. Ону Миитэ олбуор таһыгар тахсан олорор буолла. Күлүү оҕо, күлсүү-халсыы оҕо, онон убайбын оннук көрдөһүүтүн толорон турабын. Иккиһинэн биирдэ буоллаҕына Слава Хлопков этэ да онно бырааттар дьэ дьиэ булбуттар хаманнык хаманнык аадырыска тиийэбит диэн буолла. Дьэ хас эмэ массыынанан чыырдан тиийдибит. Тиийдибит аадырыспыт квартирабыт барыта суруллан турар. Дьиэҕэ киирдибит. Ара хайда эрэ братвалар дьиэлэригэр маарыннамас. Түүл бөҕө, холодильник тобус-сыллара аас бөҕө, одьукулуон бөҕө, той бөҕө. Үчүгэй интеллигент ыал олорор диэтэ, арай эмиэ көрдөхпүт. Ону муна Слава Ээ, манныгы да булбуттара буолуо диэн киирэн дьэ куукунаҕа аһаан эллэннэтэ олордохпуна хаһаайын киирэн кэллэ. Ону дьэ мин быһаардым бу аадырыһынан бигэ кэллибит. Ээ, маннык аадырыс анараа подъездка баар. Ээ, дьиэ анараа өттүгэр баар диэтэ. Ровно маннык диэтэ. Ону дьэ уолаттары таһааран убайдара айа холодильник аҥара бүппүт. Аһын охсон истэ уолаттар. Охсон кэбистэхпит дии. Ким эрэ утуйа турбу хайаабыт туох да ыраас диэхэрэ. Арамаасканы мин аргыый аҕай дьөгдьөрүтэн таһырдьа таһаардым. Кини тугу эрэ кэпсэтиэн-ипсэтиэн баҕарар. Оттон кимин була интеллигент буолла. Миитэ аргыый уолаттарыгар маннык биир хамсал. Барыта хаммардылар. Мин анараа киһини кытта көҥүл дьоно быһааран биэрдим. Ити арестаннар сылдьаллар. Баалаама да иэдээн. Көрөрүҥ курдук биһиги ол хоруйан манна киирбэтэхпит. Ону киһибит алы гынна. Хаччы биэрбиппин биэрбэтэхпин өйдөөбөппүн, таххан бардыбыт. Ити биир эбит дьиибэ баҕайы. С легким паром курдук. Квартиралар үнүөбэрэ үүлүкчү. Дьэ оннук. Арай тиийбиппит биһиги кэтэһэ хам олороллор эбит. Оо дьэ. Күлсүү-аҕырсыы Онтон уонна тугу кэпсиибитий да? Нууччалары Рыжай диэн киһи положение баар этэ, республикаҕа тутан олорор. Обут Миитэ сахаларга Сол кэмҥэ мин кинини кытта алтыһан сылдьыбытым. Ону биһи кэпсэтиилээх этибит. Мин эһиги дьыалаҕытыгар биир даҕаны айас оо киһим ону этэ быраат барытын билэбит. Эйигин онно төһө сыһыарбаппыт. Арестаннар эйгэлэрэ ханан да биһи эмиэ дьоммут ээ духуобунас эйгэтигэр поэзия, музыка, кэнсиэр, ырыа истиэхпитин эмиэ баҕарабыт. Итиннэ айас Уонна эн биһиэхэ купутуга үһүрбүтүгэр чугас киһигин, эр киһи хабааннааҕын иһин барыта биһиэхэ барсар, онон чэ диэн Миитээ миигин илдьэ сылдьыбытыгар улаханнык махтанабын. Онон хайылаах барыта куһаҕан киһи буолбатах. Оччолордооҕу политика, идеология атына. Төһөлөөх элбэх киһини Ити хаайыга олоппута буолуой ити 1996 сыллаахха мелкэй ыытар ыстатыйаны уоханалларын кытта да дьэ уларыйыы бөҕө буолла дии ол. Дьону уодьуганнаабыт дьон көҥүлгэ сылдьаллар. Оччолорго буоллаҕына түннүк алдьаппыт дьон хаайыга олороллор. Маны аһара. Онон мин дьэ бу Олут Миитээ курдук дьиҥнээх эр киһини оо көрбүппүттэн, билсибиппиттэн уонна бииргэ аҕыйахтык да буола сылдьыбыппыттан олус астынабын. Баары баарына этэбит. Онтон дьэ бэйэм эйгэбэр музыкаҕа иҥин кэлээччибин, ол кэннэ онно буллаҕына дьэ бэйэм тоҕуһун биир ыттан биир да грамм арыгыны испэппин. Ол иһин буллаҕына дьэ бэйэм уолаттарым музыканнар арыгы иҥин истэхтэринэ игин онно кыайтарыы позициятыгар сылдьа сатыырым. Ээ, олочук киэбирэр хаабырар игин ону манан истэн баран булгаахынан таһааран кэбиһэҕин. Игини өрө көтөҕөн баран үнтү ураан биһиэхэ өһөбөтө буолуо. Ол гынан баран оннук хатаммат. Онон миигин бу коллегаларым уонна музыкант табаарыстарым өссө бу маннык ырыаларбын эҥин бу бу кэпсээнтэн истэллэрэ буолуо. Иһин сорохтор билэллэр буолуохтаах. Чэ, итирдик уонна Миитэ ол табаҕаттан иҥин убайа босхонноругар иҥин баран ыла сылдьыбыппыт игин. Чэ буолса миэхэ эмиэ наһаа улаханнык махтанар этэ. Улахан да уолаттар бааллар этэ этэ. Бухарик диэн Гриша Петров диэн это бэйэм хаастыылаах бэйэм первыйга положение олорбута ол культпросвекка үөрэнэр даҕаны мин Хабаровскайтан кэлэн иһэн сылдьар этим билсэр этибит онто кэлэ көҥүлгэ тахсыбытын кэннэ бииргэ диэппит ыалдьан өлөн хаалбыт Чэ онон итирдик. Олбут Миитээмин улахан махталлаахпын. Эр киһи оскуолатын миэхэ көрдөрбүтүгэр. Чэ, төрдүс киһим Геннадий Степанов. Бу улуу музыкант диэххэ. Эталон буолбут сахаларга гитарист. Эталон диэн ол аата холобурга сылдьар киһи өйүгэр-санаатыгар хаалан хаалбыт улахан музыка. Мин кинини кытта хайдах билсибиппиний дии, арай ити күөлгэ ырыа ансаамбылы тэрийэн баран, сыанаҕа репетициялана турдахпына Чороон ансаамбыл гастролга кэллэ. Ити 84 сыл. Хаас. Онно Шарпигын үчүгэй баҕатык моойторугар үчүгэй баҕатык иилэ бааммыт күп-күөх от күөҕэ туох эрэ маҥаннаах эҥин дьиибэ баҕайы кылгас куурка оһонноох киһи киирэн кэллэ. Одьукулуо ыһыта бөҕө. Геннадий Степанович, дьэ билистибит Чороон ансаамбыл гитариһа Мин Урал гитарабын тутан хаалан көрдө. Ол курдук билсэн барантын наһаа үчүгэйдик кэнсиэр биэрдилэр. Чорооннор иккис састаап Москваттан бүтүммүнү бүтэрэн кэлэн баран хас чаас буолбутуй? Билигин түмүктүө. Ону ыллаҕына Кэнсиэрдэрэ үчүгэйэ. Оо, эн хаарга хардааны үүннэрдиҥ, бу ыһыттыа, бу туундара. Кэлин бэйэм ыллаһаа диэбитим ити программаҕа. Онно илэ көрөммүн астыммытым аха. Салайааччы Георгий Үргүчүк. Дьэ мин Генаны уонна Гербааһы Василий Григорьевы дьиэбэр хонноро иттим. Ситирдик. Онтон тиийэн дьиэбэр туран гитаралаахпын онно ол Чороон ансаамбыл репертуарын суолалаан иһин көрдөрдүм хайаатым. Тоҕо диэтэххэ ол иннинэ бу Чорооҥҥо сылдьыбыт, Битимиигэ үөрэнэ сылдьыбыт Сиэн Тиитэп, Юрий Спиридонов ырыа ансаамбылга биһиэхэ кэлэн оонньоһо сылдьыбыта. Киниттэн мин барытын көрөн үөрэммитим. Ону оонньооппор Гена уу бэлэм барыта билэр эбиккин биһини кытта барыс диэтэ. Ону сарсыарда кэлэн Георгий Үргүчүөпкэ бу киһини ылыахха иккис гитариһынан диэтэ. Аны Георгий Үргүчүөп күһүн кэллин диэтэ. Итирдик күһүн мин Чорооҥҥо музыканынан киирбитим. Гена дьиэтигэр хонон боҕо буоллаҕа дии. Наһаа да үчүгэй күннэр-дьыллар этэ. SCDC пластинкатын киэһэ истэр этибит. Ол курдук дьэ Чорооҥҥо репетициянан барбыппыт. Гена Уратыта элбэх буоллаҕа. Бастатан туран кини хаҥас илии, хаҥаһыйа, левша диэн буоллаҕа. Левшалары барытын талааннаах дьоннор дииллэр. Чэ, гитарист быһыытынан мин кинини кэпсиим. Дорооболоһоргор биллэр кини тарбаҕар күүстээҕэ. Иккиһинэн, кини ыган, подтяжкалаан ол аата устурууналары кыллары аннынан анньан Олору иккис струнаны, үһүс, төрдүс, бэһис струнаҕа тиийэ анньан, биир иһиттэн үс-түөрт нотаны барытын анньан подтяжкалаан матыып таһаарар этэ. Отубут үчүгэй этэ. Чэ, туга барыта үчүгэй этэ. Флажолет буоллун, Арай биирдэ 85 сыллаахха Нерюнгригэ Дни Якутии диир курдук чэ бырааһынньыкка сылдьабыт онно хоспор киирэн кэллэ гостиница сытабыт. Уонна этэр бүтээри дьэ бу диво да триоль буллум диир. Биир күүс, биир күүс. Дьэ бастакы уонна иккис устуруунаҕа оонньуур ньыманы булбут бэйэтэ ону көрдөрдө. Дьэ олору кэлин Тумус Михайло ырыаларыгар дьэ туттуталаабыта да. Ол көрдөрбүтүм мин иилэ хабан ыллым. Ону Роман Плотников Эргэ уус-уран халайааччытыгар көрдөрдүм. Хоһоонньут. Кини буллаҕына Эргэ гитариһыгар Гоша Копыловка. Үөрэппит этэ. Онон дьэ ити Генабы киэн ити триоля ити тарҕанна ити. Аны Генаны буллаҕына тугун Тумус Мэхээлэ ыллаан-туойан ааһыаҕыҥ диэн Георгий Сергучев айбыт суолатын оонньуурун бары саха музыканнара бары үтүктэ сатыыллар. Уонна оннук тыаһы булбаттарыттан кыһыйаллар, абараллар билиҥҥээҥҥэ диэри. Ол кырдьык. Тоҕо диэтэххэ Гена тарбаҕа күүһэбэт уонна комбигын сатаан туһанар, примочкатын сатаан туруорар, онно эбии бу подтяжката ыган таһаарара да аа бент Аны массыыҥкатынан сатаан туһанара. Аны ол ритмнары игин барыта четко бары дорҕооно барыта четко иһиллэр этэ. Дьэ үчүгэй гитарист ити дьэр ити сатаан тыаһы таһаарар. Дорҕоон да дорҕоон, ыйылыыр да ыйылыыр, ыллыыр да ыллыыр гитарата. Аны ыллаҕына туохтуур Холобура, Алексей Екатерина Егоровтар дуэттарыгар кинилэр ырыаларын кэнниттэн суолалыыр диэн. Үһүс куолас курдуктар. Просто кинилэргэ эрэ сөптөөх курдук куоластыыр. Гитара куолаһа. Бэйэлэрэ ыллыылларын курдук, ол эрээри гитара тыаһа. Оннук үчүгэй таба туруоран, тембрын иҥин атаан туһаран, ити холобура айан хаарга ардаана үүннэрдиҥ. Оһуобай буолта. Дьэ ити уникальный уникум гитарист диэн кэлэн барбыт эбит. Мин кинини кытта алта сыл бииргэ оонньообуппун Хайдах киниэхэ махтаныам уһуой? Нотаны аахпат эрээри, матыыбын иһиттэ даҕаны тута дьэ айымньы гынан суолалаан барааччы доҕоор киһиэхэ барытыгар сүрэҕэр тиийэр гына таарыйар гына ыллатааччы. Дьэ итирдик уонна Гена туһунан кэпсиирим диэн Урук миигин бэйэтэ мөҥөр этэ. Итальян тоҕо арыгы иһэҕин диэн. Мин тоҕо биир сылтан баччааҥҥа ыла 35 сыл устата арыгы испэтэх киһибин. Кэлин була кинини мин мөҥөр буолбутум. Арыгыны амсайар буолан барбыта, кэргэниттэн арахсыбыта. Ити барыта мин санаабар тоҕус сылларга Филармонияттан тыыннаах музыкалары тохтотооһунтан аҕаламмыта диэхпин баҕарабын. Дьон барыта бу үс ансаамбыл тыыннаах музыканы оонньуур чороон, мелодия севера, тымныы 72 бөлөх барыта үлэтэ суох хааламмыт. Олор Егоровтар НВК-ҕа, аты телевидениеҕа оччолорго үлэ көрдөөн барбыттара, кэлин Аркадий Евсеев бөлөҕөр кыттан аҕа эригэр гастроллаабыттара. Биһиги кооперативнай техникумҥа барбыппыт. Гена буолла ити иннинэ арыый эрдэ тохтообот буолан бармен буолан хаалбыта. Ханнык эрэ рестораҥҥа арыгы кутааччы буолан хаалбыта. Онтон да хаҕаламмыты була аҕыйах таммаҕы истэн бардар бардаҕа дии. Аны кэргэниттэн араҕыссар, атын дьахтары булар, чэ, хаары эҥгитэрии олоҕо барыта уларыйан-уларыйан арай биһигини филармонияттан уураппатах буоллунар. Арай ити фонограмма диэн эстрада биир эйгэтэ кэлбэтэх буоллун. Чечняҕа курдук, Америкаҕа курдук барыта тыыннаах музыка диэн сокуон баар буоллун. Оһуобай буолуо этэ буолуо. Ону итинтэн алтан тэмтэрийдэ дии саныыбын диэн аны. Арай биирдэ мин хас сыллаах ылла ити тоҕуон сылларга минус 72 баарбыт. Арай дьиэбэр утуйа сытабын, төбөм ыалдьар, арай ким эрэ миигин уһуннарар. Көрбүтүм Наталья Трапезникова. Виталий, проснись, тебя ждут диир, оҕолорун күүтэллэр уолаттар диир. Ты такой талантливый, почему так не пей, почему пьешь дии-дии ахсыйда да кыбыстан өлөөстүм, турдум, урук дорооболоһор эрэ киһим буоллаҕа дии. Туох да кырааска боҕо дьэ, духуу боҕо дьэ, кэлэн дьиэбэр сымыыт буһарай диэри. Дьэ, хайыахпыный да ол нэһиилэ онон-манан аһаан баран илдьэ барда филармонияҕа. Ол Гена ыытар. Онтон кэлин булан Генаны мин мөҕөбүн. Тоҕо иһэҕин, тоҕо манныгый? Кэлин Карл Гучев туох эрэ гарааһын үчүгэй баҕайытык өрөмүөннээн лаборатория оҥоро сылдьыбыта. Онно кини харабылынан уонна ол студияҕа музыканынан үлэлии сылдьыбыта. Онно сылдьан араас бөлөхтөргө оонньоһор этэ. Ол оонньоһуу диэн музыканнарга мин этиим этэ. Ол Гена хаамы мөлтөөбүт кэм ыйыһа ыйдьа бары Генаны кытта оонньообуппут диэн кэпсээн. Гена хаамы үчүгэйдик оонньообут Бөлөҕө икки эрэ, чороон уонна минус 72. Ол кырдьык. Оту кини ол мөлтөөн бара сылдьарыгар оонньоспуттара. Холуочук киһини кытта оонньоспуттарын кэпсээн оҥостоллорун мин төрүт сөбүлээбэппин. Онон ити чорооҥҥо уонна тымныы хэттуун икки бөлөххө иккиэннэригэр оонньоспут киһи буоларбын, онон мин олус дьоллоохпун улахан гитариһы кытта Иккис гитариһынан киниэхэ кынат буолан оонньоспуппар. Биһи аан бастаан фирменнэй гитаралары, фирменнэй примочкалары сахаларга аҕалбыт дьон буолабыт. Гена онно көмөтө сүрдээх элбэх. Биирдэ Дойдубар Тааттаҕа баран истэхпинэ 202 аттынан ухум бобул кумкалаах, биир өттүгэр күөгүлээх, туох эрэ балыктыыр инструменнардаах хааман ахан эрэр эбит. Халайа биэрдим да кэнниттэн эккирэтим, Гена, ты куда? Ону балыктыы барыахха диир. Мин буолла дьону тиэйэ сылдьабын, хайдах барыахпыный, уу, ону билигин саныыбын ээ, уу, барбаккабын диэх курдук. Ол дьоннорго барытыгар туох санаа эрэ буоллаҕа дии. Наада улахан киһини кытта онно биэрэккэ сылдьан кини балыктыырын көрө олорбутум да буоллар, төһөлөөх үчүгэй буолуо этэ. Ити мээнэ хаҥалар эрэ. Эмоция. Киһи абаккарара диэн ити Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа Ураһалаахха ити ыһыахтыыр сирдэригэр Эрлаяда фестивальга онно барбыт этэ. Онно өлөрүн билбит курдук дэлби соло гитаралаабыт үһү. Миэхэ биир дьахтар кэпсээбитэ, музыканнар да кэпсээбиттэрэ. Онто ыла сүтэн хаалбыт диэн буолбута. Биһиги көрдөөтөхпүт дии. Араас санаа барыта баара. Доҕотторбут музыканнар буоллаҕа дии. Ону хайдах бу киһи үһүтэн аҕаллай диэн. Ханна да суох. Аҕатыгар сылдьабын, быраатыгар сылдьабын. Суох, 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 суох. Аҕата була быраатын ыган түүрэн биэр диэн аны буотун атын баҕайытык этэр. Көрдөөбөтөх дьон буолбатах, көрдөөбүппүт. Араас толкуйдар да бааллара. Онтон дьэ эһиилгитигэр хаас Покровскай тараагар өлүгүн булан ылбыппыт. Ону ол таҥаһынан булан төбөтө эҥин киһи кэпсээбэччэ. Музыканнарга биллэрдим. Осиоппунаан Гербачтыын иккиэн сылдьан дьэ дьонноругар илдьэ хайыыбыт. Музыканнар бэйэлэрин кыахтарынан харчы биэрдилэр. Дьэ мин ону аҥарын барытын бэйэм төлөөммүн. Көмүс уҥуоҕун туттахпыт дии. Похоронатыгар арахсыбыт кэргэнэ Аанньалаах икки кыыһына Гена кыргыттара кэлбиттэрэ инньэ нууччалар буолан нууччалыы ыыппытым похоронатын. Чорооннор бары бааллара, тымныы 72 бөлөх бары бааллара. Уонна туох баар ити группалар вокально-инструментальный ансамбль музыканнара бары бааллар. Тыл бөҕө эппиттэрэ. Ону Леха Егоров эппитин билигин да саныыбын. Бэйэм талбытын манныгы диэн хайыахпытый диэбитэ. Ону кини Чороонтон барбытын диэн эппитэ дуу эбэтэр маннык арыгыһыт буолар уолу бэйэн булбутун бэйэн талбытын диэн эппитэ дуу диэн. Дьиҥинэ иккиэннэрэ Ити икки өйдөбүл сөптөөхтөр. Алексей Егоров этиилэрэ кырдьык Чороонтон барбатаҕы буллар диэх курдук эмиэ саныыгын. Эбэтэр Туол Чороонтон ону ким да кинини күүһүлээн бар диэбэтэх буоллаҕа дии, бэйэтэ төбөлөөх киһи. Онтон Иһээччи буолбутун диэн этэр эмиэ сөптөөх. Ис культуралаах, интеллигент баҕайы киһи этэ. Чэнчиис баҕайы ыпыраастык таҥнар, наһаа муодунайдык таҥнар, иһимэнэр, нууччалыы саҥарар. Сахалыы да билэр аҕата саха буолла, ийэтэ татаарка этэ буоллаҕа. Иккиэн быраай эдэр аас диэн ити мин тылбар оҥорбут ырыалаахпыт. Кини матыыба. Оо, онно суолалыыр да этэ. Арай биирдэ ырыан саҥа бараанчыгын кытта айаннаан иһэбин Болуодьалыын. Киһим Сэндээркэ элбэх ыкпайана хаҥар да хаҥар да хаҥар да хаҥар буолла. Ону границаҕа кэлэн бараммыт аҕыйах аҥар диэтим, икки эрэ тыл аҥардым. Уонна таҕыстым, төбөбөр хоһоон барыта тахсан кэллэ. Аҕыйах аҥар диэн. Онон ити 68 сэттэ сылларга аҕыс аҕыйах аҥар диэн хард-рок саха сиригэр бастакы хард-рок ырыа айымньы айыллыбытыгар. Онно ити рифтэр ити барыта гиэнэ гиэннэрэ. Онно суоланыгар дэтэ Биһи билигин түргэнник ыллыбыт. Кинини кытта оонньуурбутугар бытаан да бытаан этэ. Оо, иэр куотар да этэ. Наһаа үчүгэйдик гитаралыыр этэ, аҕыйааҕар. Мин да эдэр этим буолла, куолаһым Ляна ылар этим, иккис октава, октаваҕа инньэ гынан энергия хард-рок диэн дьэ баар да буолар этэ. Билигин барыта сымыйанан эппит. Оччолорго видео да туох да суох. Төлөпүөн игин эгэ баар буолуо да ким да устубатах буоллаҕа. Онон гена айымньылары диэн ити уонна Хард-рок оттон матыыбын игин бэйэм айбытым. Просто кини тяж, тяжелый рок, AC/DC курдук риф киллэрбитэ. Вот это да. Кырдьык дьэ. Кыыл уола диэн heavy metal оонньуур этибит. Онно ити киириитин риф ити эмиэ кини оҥорбут эйгэтэ. Паф да-да-да-да-да-да паф. Ну дьэ оһуобай. Икки куолаһынан биэрэр да этибит аҕай. Үүрэ сылдьан оонньуур этибит. Heavy metal эмиэ. Оччолорго бастакы хамсааһыннар. Онон диэти Харданхевы хайысханы киллэрбин минус 72. Геннадий Степанов буочара баар диэн авторитетно этиэххэ этэбин. Итиэннэ Гена миэхэ биирдэ хоһоон биэрбитэ нууччалыы эмиэ. Маны суруй эрэ бу. Ону көрбүтүм туох диэн сиэнин туһунан внучек мой чэ туох диэн ис хоһооно эн билигин миигинниин буолбакка атынныын олороҕун миинниин эһэҕинээн балыктаабаккын оннук гыммаккын маннык гыммаккын диэн туох да блюз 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 курус хоһоон этэ ону сахалыы суруй диэн маннык аҕыйах тугу маннык тиэмэ быраҕан биэрбитэ. Онтукабыт ол табыллыбатаҕа. Ол суруйбут хоһооно баар тиэмэтэ, буочардара баар. Чэ, аны похоронаны кэпсиэ. Ол похоронаҕа Это биһи минус 72 диэн баарын эттэххэ, арыгыны да иһэр этибит, үчүгэйдик гитаралыыр, музыкалыыр да этибит уонна кэрэ куолары кытта эмиэ доҕордоһор этибит. Ону ол похоронатыгар икки толооҥҥо оҥорбут оҕолоро кэлбит, ону Аанчык көрөн эмиэ соһуйуу оҕо хайыахпытый ол, ону барытын оҕо диэн дьол буллаҕа дии, олоҕу. Онон диэнэ утум алҕанар. Мин Гена курдук гитариһы кытта алтыспыппыттан киэн туттабын. Уонна боруоста ис сүрэхпиттэн сүгүрүйэ махтанабын. Чэ, бүгүҥҥү кэпсээним инник буоллун.